Мен алғаш рет Қарақалпақстанда осы Нүкіс шаһарындамын. Шогиртларымыз, шогиртлары яхшы бір лойханы башлашыпты. Эми біз атай алыстан келгенге жараша ошол КВН чөйрөсүндө жүргөнүбүзгө көп жыл болгонуна байланыштуу команданын ар бир тармагын карайбыз да. Жеңимпазын, ягъни чемпионун аныктоо биз үчүн үлкен мәртебе. Бүгүнкү барча иштирокчуларга омад тилейбиз. Дагыда жакын мамиледе болуп иштешүүгө биз ар дайым даярбыз. Жигиттер, Нүкүс Стройлес көп тармактуу жоопкерчилиги чектелген жамиятты реклама кылуубуз керек. Бул Стройлес дегенге караганда, буда агач, темир, труба профил, цемент, шипер тавалама буда? Албетте, эң сапалы һәм арзанлар су жамиятты. Ша, көп тармактуу дедиң ғой. Ишинде метан, пропан коюп бере алам машина? Коюп береди, метан, пропан һәм техникалык көрүнүү өткөрүп береди. Арзан бакыт. Ал маселен, мен шаар агзаларым менен медициналык көрүктөн өтүүмө болот ма? Өтө аласың, азыр убакта бактылы шаңырак клиникасы жумсалып бармакта. Ол жерде эң соңгу заманабый медициналык үскүнөлөр менен таминденген. Эо, һәммиз ат бар болсо, һәммиз ат сапалуу болсо, арзан болсо, жеткет берсе, реклама кылып эмне кылабыз? Коёбу, келишпейт мына. Реклама кылмайбыз ба онда? Иә. Нүкүс Стройлес, біз сізді реклама қыла алмаймыз. Пайтақтымыздағы Мазай мебельден сіз қалеген дизайндағы мебельдерді таусаңыз болады. Ең басылсы, республикамыздағы барлық мебельдерге қарағанда ең арзан һәм сапалы екеніне біз сізге кепілдік береміз. Мазай мебель. Ассаламу алейкум! Дегерман шоу финал! Хош келипсиздер! Баршаңызды бүгүнкү финалыбызга көрүп турганыбызга жүрөк кубанычтабыз. Биз бул күндү жүрөк көп күттүк. Һәм силер менен биргеликте бүгүн Дегерман шоу биринчи маусум финал биринчи чемпион биргеликте аныклап, Худа каласа Дубайга бирге жибиребиз. Тайбыз ба? Дегерман шоуду баштайбыз ба? Демек, бүгінгі белесетін командалар мәселемен таныстырып өтейін. Бәршеңізге таныс, бәршеңізге белгілі. Бізде де бірінші болып, кегейлі жаслары! Екінші, Алмаз командасы! Дегерман шоу. Дегерман шоу. Дегерман шоу. Үшінші команда Мега Микс командасы. Дегерман шоу. Дегерман шоу. Дегерман шоу. Төртінші команда Бахаха шоу командасы. Дегерман шоу. Дегерман шоу. Дегерман шоу. Демек, төрт команда тайын. Дегерман шоу финал. Біз баслаймыз. Дегерман шоу. Қаттыра, қаттыра, бағырып, қышқырып. Ой! Рахмет. Көпшілік классметтерімізден кешірім сұраймыз. Кір алмай қалған классметтерімізден кешірім сұраймыз. Себебі екі күн қылың деді, біреулер үш сеанс қылың деді. Бірақ тілекке қарсы бүгін финал бір ойын болған мақыл көрдік. Сіздермен біргелікте әм әуметлі инсалар екенсіз. Бізде сонша айтатын едік, билетті етелеу алып қойың деп. Сіздер міне етелеу алып бүгін сіздермен көрісіп тұрғанымыздан жүрек қуаныштымыз. Сыртта тұрған ағайларға бір шапалақ ұрып жіберейік, ә?
Дегірмін шоу. Бүгін бүгін өзгеше күн болады. Өздеріңізді рекламада көрген болсаңыз керек. Біздердің Қаралпақта мынандай гап бар ғой. Үйде қонақ бар деген. Бүгін біздерде қонақлар бар. Сол үшін ана үйге қонақ келген уақытта бірімізге күліп қарап отырамыз ғой. Настроениеміз көтеріп, ұрыспай. Бүгін сол дәрежеде өткерек. Қазақстаннан, Қырғызстаннан, Ташкенттен келген меймандарымыз біздердің дегірман шоуға ендігісіне мен өзім барайыншы деп ілтимас қылатындай қылып сіздермен біргелікті құда қалсе зор қылып өткереміз. Бүгін бүгінгі мына шығып атқан команда ешқандай слабый команда емес, өзіңіз көріп жүрсіз, бәрі күшті командалар, төрт команда көреміз. Бүгін Әуметі Күлгеннің құда қалсе чемпионын анықлаймыз. Демек бастаймыз, меймандарымызды ортаға шақырып бастайық. Ең бірінші ұзақ лаудан келгеннен бастаймыз. Қазақстан Республикасынан келіп отырған Жайдарман көріктаулауының президенті Есен Елукен. Көп-көп рахмет, ұзақ күттім. Бүгін мен бақыттымын. Қарақалпақстандамын. Дегірмен шоу жасасын. Орын тау алма. Арманға біреу әкетіп қалмасын да. Рахмет, Есен аға, көргенімізден қуаныштымыз. Есен аға мен біз баяғы DVD дискілерден бастап таныспыз, яғни интернет арқалы. Біз Жайдарманды көп көргенбіз. Біздің елімізде квеншіктер Жайдарманды көп көреді, ықыласменті. Ташкент қаласында сөйлесіп қағамызда мен Қарақалпақстанда баруды қалаймын. Себебі менің әкемнің әкесінің төртінші бабасы Қоңырат районы Раушан сапқозынан екен, бүгін азында барып қайтты. Рахмет. Бүгін ұлыма ұмытылмас финал болады. Ал кеттік кейінгі сәл одан сәл берілуден келген Қырғызстан Республикасынан келген көңілді жігітлер лигасының президенті Қадыр Жарматов. Ассаламу алейкум, арбаңыздар. Мен бүгін Алатаудан Қаратауға ыссық салам алып келе отырам. Ақ қалпақты елден Қара қалпақ еліне мейман болып келе отырам. Қырғыздар менен қарақалпақтардың оқшоштық жерлері сабдан көп. Сіздер Қарақалпақ есеңіздер, біз Аққалпақ еміз. Дегірман шоу, финал, командалар игілік күштілісі ұтсын. Қадыр достымызды көргенімізде жүдеу қуаныштымыз. Қадырдың жетінші атасы Шымбайдың шақаманынан шыққан дейміз. Ол әзіл, әзіл ғой. Ол әзіл бірақ. Бізде де сондай сөз бар ғой, біреу зібезді алып кетсе, мынау біздің негізі ауылдың баласы деп мақтарамыз ғой. Қадыр достымыз, көріп тұрғанымызда жүдеу қуаныштымыз. Қош келіпсіз. Ендігі төрешілер құрамы ағзасы, біздердің ұстаз ағамыз,
Ташкент қаласынан келіп отырған қонақлар ба, зүккарлар қорықталауының бәдей рахбары Алымжан Құдайназаров. Ассаламу алейкум. Assalomu alaykum, assalomu alaykum Qoraqalpog'iston, assalomu alaykum aziz yoshlar. Bugun mana shogirdlarimiz, shogirdlarimizni shogirdlari yaxshi bir loyihaga qo'l urishibdi. Omad tilaymiz. Qunoqlar va zukkolarda Qoraqalpoqni alohida maktabi bor. I mana shu jamoalar doimo respublika miqyosida o'tkaziladigan xoh u oliy liga bo'lsin, xoh premier liga bo'lsin. Albatta o'z muxlisiga ega. Nafaqat Qoraqalpoqlar, balki Toshkentda ham Qoraqalpoq jamoalarini o'z muxlisi bor. Bugungi boshlangan ish xayrli bo'lsin. Barcha jamoalarga an'anaviy tilagimiz, Xudo omadingizni bersin. Almağamızı bugünkü finalda kort turğamızdan juda quvanışımız, hoş kepsiz edip qalamız. Al endi özimizning nöqşisi turan turistler quramı tanıştıramız. Bizlerin bas qavonderimiz bugünkü çempion komandanı Quda qalası Dubai qalasına yollama beretugun İskender Tours xanigesi Hulman xanım ortamızda. Juda quvonchlimiz, Hurluman, bugun sizningcha qaysi komanda Dubayga ketadi? Assalomu alaykum hammaga. So, oldin aytgandek, kuldirganda balansli deb. Kim yaxshi kuchli kuldirsa, sol. Ha, sonday. O'yinning oxirida Xudo xolasa siz bilan birga ketib aniqlaymiz. Rahmat, Hurluman xonim, qo'l shapaloqlar. Iskandar tur, armonlar o'rlanadi, umrdan kevet to'ladi. Demek, keyingi 5-chi to'rishli qurama a'zosi bizning ustoz og'amiz, barchamizga tanis Farhat Xalilayev. Assalomu alaykum, digirmanning ixlosmandlari. Hammangiz uchun hammangizga rahmat. Qonoqlar joylashdi-ku, ha? Shayfaylarning nilerini berdi. Qo'y tur kelegimizdan. Olay bo'lsa, men kelegim o'sha sahnada bugun o'ner ko'rsatadigan barlik qatnashuvchilarning o'ner degan tulparlari ko'kka qaray yorg'alay bersin. Hammangizga omad. Digirman show. Rahmet. Bugünkü finalda aşk bir üçün, bugünkü jaslarga bir jas tilek bildir üçün bizlerin ustaz ağamız var, osu Digirman Show'da baslayık deyip bizler ısınus bildirgen vaqtta bizge yak demesten kollap kuatlağan Özbekistan hem Qoraqalpoqstan Respublikalarına hizmet körsken artist Maqsat Ötemuratov. Digirman Show. Digirman Show. Digirman Show. Rahmet. Assalomu alaykum aziz Digirman Show ixlosmandlari. Aziz mehmonlar, biz bu loyihani boshlagan paytimizda ne uchun boshladik degan savolga O'rta Aziyada Kvenge, yani konaklar hem zirekler jarısına yin ıhlasmetleri
kaysı otan, kaysı Resulüke eken bilu maksetinde ısını basladık. Hem kelge mimarlarımız bugün zalımızın kanday bop turganı körüp atırdı. Bugünkü bär şey komandalarga ametliyimiz. Digirman şov, tavsılar deyimiz. Hatteki benim oturum gerek etmi yerlerde. Özüme mesle yok. Kaytım onu. Ol degene kabinetke kep tüsünükka jazıp ketti astan degene o. Endi kabinetinde oturup kameradan körüp oturadı endi. Al, Digirman Show final biz başlayız. Komandalarga tayyarlığına ruhsat. Ümit yar bolsun. Digirman Show. Demek bugünkü finalda körüp turganımızdan juda quvançlımız. Bugünkü finalımız başka turlardan özgeşe 2 tur bolup ötedi. Yani 2 etap. Birinci selemdeme var, ikinci STEM üyge tapsırma tayarlaganbız. Sebebi final bolgondan keyin bir şart menen bugünkü jeñimpazlardı anıklaw kıyın bolgondan keyin. Bakalawdı sizler jaksı bilesiz. Iklasmentlerimiz töreştör kuramına sol wakta tanıstırıp bara beremiz. Kawenderlerge bir rahmet aytıp jiberek. Sebebi bugünkü Digirman Show'umuz finalına köp kawender şakırganbız, ısınıs etkenbiz. Sebebi aldıñkı turlarımızda tek gana 2 kawender bolatın bolsa, bugünkü finalımızda köp kawender. Sebebi final bileti köpçülük ıklasmentlerimiz kımbat bolat dep oylap edi. Bırak sponsorlar men kelişken halda biletin bakasın kötermeyik. Halk arkayın kırsın. Bizler karjetti kötermiz dep sponsorlarımızga bir şapala korup koyak. Kawenderlerimiz men tanıstırıp ötemiz. Mazai Mebelge rahmetlerimizi aytıp kalamız. Bizlerin ofisimizde ajayıp tarzinde mebelleri menen bezet bergen üşün. Aroma Nukus tuğuylarına rahmetlerimizi aytıp kalamız. Nukus Stroy Les firmasına rahmetlerimiz şeksiz. Bip Sulu ullarına jana de Alpamız Stomadent Edu Ap oku orayına rahmetlerimizi aytıp kalamız. Jakında aşılgan prezidentlerimiz bilseniz boladı. Makler Nukus'tu bärseniz bilseniz kerek. Rahmetlerimizi aytamız. Hem baska önde İskender Tursa rahmetlerimiz şeksiz. Digirman Show. Bugünkü sahnamızda ajayıp tarzinde bezep turgan Polo Dekorga jana de Ham Pro studiyasına Timur Sultanmuratov hem ajayıp tarzinde süyünkü alıp atırgan Panorama Vision studiyasına rahmetlerimiz şeksiz. Digirman Show. Demek birinci olup sizler kütken komanda kegeyli jaslara. Digirman degenin tayarlığında degen nüksü duratlarında kayıp da Digirman'a kilit 2000 men maşıp men kilit 2000 men kayta. Künne bir 4000 som akşas kilitse kilit boğan ne? Dur sayta sen Sultan. Senin arkanda var o bir zatka tüsünüp jettim. Neyin tüsünüp jettin? 2'ye 2'ne olsan 4 bulatken o. Koyşe bizler ne bizler rayondan gelemiş yalnız gamandı. Künne nüksü gelip tayarlanmış. Künne 100 men som akşamız gidiyor da. Osu 100 min sondan katnay berip katnay berip osu finalga kiyim çıkuğa kiyimge akça jetpey kaldı o. Gözleri yüz
Magazine hem de Begali Kumaray Juapkeşlik Şeklengen Jemmiyeti. Mınav ne, mınav, men maskara kılatın bolını sosla, ne maskara? Mınav ne, şörtik, maykın, mınav ne, ay, sert tip, men köşege çıkalmay kaldım go. Ne? Tapşkını giyip ketken sko. Baya, baya, frikollar, baya. İsama? Aha. Mına o sizin tapışkınız mı? He, nege uyda batsan? Mına jazz koydu da İslam tapışkı dep. He, toktap durum. He, toktap durum. He. Mınan formasına karan da, hey. Bizlerin formaya karan. Hey. So, İslam'a karan da, kigel jazzlarına var mı? Dıgırmanın her zaman da akşa bir jürgün yok mu? Ya, ya, yak, yak, yak. So, akşanı bizlerde al jazzlarıyıp al jürgün yoksan mı? Yak, nege uyda batsan? Bizler şişingen sayın sen, kini batsan da. Ormasar, ormasar, haz bir zat desem, haz apadan sokpa desen de sen. Yo, mayo, apa dedi oğum da oman. Apa de batır. Uyut, ayıp demez, söyge bırakın. Oo, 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 kakiye lüdi, kakiye lüdi. Alımcan Kudaynazar peki ustazım, kol şapalı var ya. Malates. Almağa, almağa kalay, jaksı geldiniz be. Nöks kalay, sel salkıla omuna basa baylamasan. İslam ağa? Al. Almağa, sanda yıkan o ya? Anday. Uz, Katowski yıkan o ya? Al. Anam, Snapchat'ta Katowski efekt be dizim. Kalay etmeydiz. Katowski ne? Yesen Yenugen. Оо. Из Казахстана. Эй. Казахстандан келген. Исен ага ма? Ава. О, биздин ажагам го кегелден чыккан го. Оо. Эмма усумна Карекенге яма хайран кала мен. Э? Бирөө чыгып атса, со Карбактан чыга берет амен. Бая ана Кайрат Нурдаш чыгып еди го, Кайрат Нурдаш. Кожелден чыкты деп чыкты. Со. Ернар Айдар чыгып еди, Такта көбүрден чыкты деди. So? Yen sonda başka memlekette hiç zvezda çıkma gerek var mı ayran? Kadir Jarmat! Oo! Kırgızistan'dan gelgen. Ben bayağı da Kırgızistan'a vardım o. Oo! Masuk kuvap düzen. So, so vakta Kadir ağa mağan, Kadir ağa mağan Kırgızca öğretti o. Oo! Kırgızistan'da, Kırgızistan'da. Ayak giyim degen zattı, but diyor baytadın. Oo! But diyor degen. Yen Kadir ağa aytayın degen, neki nökske geldin. Nöksi bir normalini ayak kiyim korup, botun normalini gendip, taya jep ne? İslam ağa, İslam... İslam ağa. Oo. Dala çıkmaysam, kalay karaysa ağa. Karamayma, çık böyle bir. İslam ağa. Oo. Ana ağa koydu o. Kim o? Farkata. Oo, kim o? Bas, şuri, bas, şuri. Эх, Фархат аға! Ертең балам менен дигырманның бас жүрегі кім еді десе, адам сүйер қылың болмаса да сен қалай көрсетем мен аға! Батып кетті, сені көрсем жүрегім түбіне, тартасың өткен күн түніме, тартасың өткен күн түніме. Стагат өткен күнүн, орап солук бал теккен гүлүм. Сонда да сени жакшы көрөм мен го, Фархат ага. Ислам ага? А. Что-то пада зрение. Зритель. Гуманланып аттан деп атыр да. Сизге
Nöl go, nöl, savat nöl. He. Sizge tüsünbey kaldı mı ayağa? O kalay gerekke jaks görümen dep aytas? Yetim törşüp ketti go. He, nege? Fukosun jok eken da. Мен сүйтіп тұра беремен ба? Моника, сен тек тұрып берсең болды. Жігіттер, жігіттер, кейінгі уақытларым мен мына неге деген сұраулар қатты қинап жүр ғой. Е, неге? Мысалы, неге мектептерде англиси мұғалімдердің бәрі екі қабат болып жүре береді? Неге? Неге сол? Неге басты? Неге сол, ана мектептегі минет мұғалімдер еш тұрмысқа шықпайды? Еркек болады олар сонда. Сон неге ана мектепте физрук мұғалімдер семіз болады көпшілігі? Я неге сен гафын тартпай қала береді? Неге? Неге ана қыздар кірпігін бояса ауыз ашылып кете береді? Рас, неге? Неге сол ана ана бар ғой? Мына хайял адамдардың хамесі бар ғой? Пасудан бар, маңғыттан ала береді. Неге? Басқа жерде бір пасуда сату жоқ қой? Арасы я, неге адамлар екінші қатын екенлікке экономика тапсыра береді? Неге? Неге сол? Неге ана микрорайонның балалары контур жақсы ойнайды? Неге сен екінші қапыңам тартпай қалай береді? Арасы анам, неге мына неге контрда бірінші өліп қалған адам әрмек ана айтып ойна мына айтып ойна деп неғып отырады? Иә, неге растына мына юрпакта оқыған бала бар ғой, оқып бітіріп қой валичка оқы деп береді. Неге иә растына? Неге ана шымбайскийін аспайды мақтай береді? Яқ, неге мен сөйлемеймін? Мен қайдам ал. Ондай болса неге деген сұрауларға жауап алуға келдік. Омани пемеум, омани пемеум, омани пемеум. Падма самбава, падма самбава, падма самбава, падма самбава. Ум далай лама, ум далай лама, ум далай лама. Лама таши дели, лама таши дели, лама таши дели, лама таши дели. Омани пемеум, омани пемеум, омани пемеум. Падма самбава, падма самбава, падма самбава, падма самбава. Ум далай лама, ум далай лама, ум далай лама. Лама таши дели, лама таши дели, лама таши дели, лама таши дели. Марғамат көремез, біздерде бір іс сахналық көрініз, Мақсет Өтемұратов қап қара болса қалай болады екен? Е, оның еш несі жоқ, қысыңын жаңа қараяман жазың күніне деп жүрмесең айт. Марғамат көремез, сол Мақсет Өтемұратов енді бүгін жюрилікте Алымжан Құдайназаровтың қасында отырса қалай болады екен? Е, мен қараман, қараман деймін, атауын Катовский ғой анау. Марғамат көремес сол Мақсет Өтемұратов біздердің командадағы Моника болса қалай болады екен? Хай, масқарам набитке, пудрада көмектесіп жатыр ғо. Енді көремес, қазір сәл күн салқылдасты иә? Әр бір районда кешкі сағат 10-лар, 9-лардың уақытында мынадай, мысалы үшін біздің районда мынандай жігіттер анық табылады. Мына баста бір зат айтып алайыншы. Мына коланы тауысу шарт емес. Мына өздеріңізді мәжбүрлеп іше бермең мынаны, яқшы ма? Күн суық, бір майдалап ішейік та. Майдалап ішейік та бұны. Ал ғой, ішіп қоя береді. Ал не хабар? Ай, хабар жоқ, сол жүрміз Нөксте оқуда. Ай, енді сіздер оқыған ғой, оқыған ғой. Нөксте оқиды ғой. О, Квен! Е, Квен, е! Квен, берме кем, мынау порнос па, неге қадым е? Парнас, парнас! Е, берме кем, отыр е! Қалай е! Парнастың балаларын финалға ап шыққансың ғой. Е, қалай е, дігірман қалай отыр е, дігірман? Кетіп атпа, кетіп атпа. Е, ана дігірманға есен елуге ме, әуірі сол келет деген арасында қой өтік па? Е, құр бидео ма е? Келеді, келеді. Келеді дейді ғой, келеді.
Ya, anık gelemez o. So kişi 89'a azik var mı azik? Ne? So barat tanıydı sol. Ya o. Bayağı da uyunun malyar kustigan kutsanın. Ya. Ya. Süp an, dıgırmanda ne ana var? Dersen, mesten, pesten. So, ana. Kişi gidi reklamasını görüp koyun go. Birinci oranına 30 milyon. Екінші орынға 20 миллион, 10 миллион дейді, сон бере ме, бермей ме кәңгіредің? Береді, береді, береді. Бере ме? Береді. О, ана, дастан деген машинник дей бірдет дейді, бермейін болады оны. Түніме жүргенде. Әй, ұят қайда? Ар қайда? Намыс қайда? Адрес қайда? Нөмер қайда жаңа? О, жалатай! Әрі қолыңды бір қарға болса да бір шайып кезең ау. Кола бана кола? Ә, біздерді ана, бұл әбелінде мозыр яшік тұрттық ол, мәға тасават біз. Тәмсіз бізсе біздер, ә? Мойлау керек қо, мойлау. Негізі, жігітлер сон мозыр яшікке тастау керек болмайды ғой мынау? Ә? Мозыр яшікке тастау керек те сон болмайды ғой мынау? Көзің тасташыш онда. Олар өсіп қалмай тұрып бар ғой. Ана Андойштың магазиніне барып, аппайдаяқ жауап берсе кейін. Жауап кетеді деп, ана қарыз төлеп тастайшы. Сол ғой. Алатын уақытта азанда ертең мен береме, шығарып беремесің. Бізің мойында тұрды ғой әлі. Дығырман шауда күйгелі жасар деген команда бар дейді ғой. Сол күйгелі жасар деген бар ма, айырып жатыр ғой, білесіз бе? Сол күйгелі жасарда ана Еслам бар ғой, Еслам. Со бар ма? Со негізі бар ма? Баяғыдан бері күбені ойнайды ау. Просто оның қасындағы балалар Слави да. Бір өзі күйіп пісіп не деп жүреді, пайдасы жоқ. Мен ана Есламның балаларын айтып отырмын, отырса сіздер емес. Со Еслам деген бар ғой, еш семірмейді. Құрты бар ма дедім баяғы. Сол күйгелі жасар деген осы жыл чемпион бола ма дедім деген манда. Неге? Айырып жатырмыз ғой. Мынау жаңа мынау өтірік емес қой, ә? Мынау реальный молодцы ғой, ә? Соны шешіп не қылды ана. Енді бүгін Дегірманның финалы. Дегірманның финалында 4 команда нөксен, тек біздер кегелдер екенбіз. Ой, не? Не болды? Кешіресіз саған. Кола ішім кегіремен тағы. Сен панта ішім керек та? Пенеге? Құсасаң да сонда. Бір адам сөйлеп жатыр демесең. Енді Мұстафа, негізі маған газет ішімен болмайды ау. Онда бір жайғастырсам мынаны бір зат қылып. Ой, жайғастау. Енді біздер кегелі туралы бүгін Дегірманның финалында аз ғантай тоқталып өтпесек болмайды. Егер білсеңіз кегелі не бір палуанлар шыққан елі. Сапалақ палуанлары қарсы келген жауды шалқасынан шыққан ел. Миман келсе шын жүректен күткен ел. Боза тауды бөлек шығарып, үйлі жайлы қылған ел.
Қолласы айтқанда Қарақалпақты басқарған ел ағалары шыққан ел. Және не болды саған? Айынымыз кегел ақында кәпкетсе аға. Көзіме жас келетті. Сен мынандай қыл, бір кола өзіңе келіп бір бір мұздай сумен бір неңді бір не қып ал сен. Болмайды ол. Бағана кола. Қалтаңда мұздай болып тұр да. Мұздай болып тұр аға. Ойбай. Аязап қалмайық мынаны. Енді, құрметті достар, қоя қойса. Енді құрметті достар, бүгін енді хақиқатында зор, зор финалдың финалы. Ойлап қарасам, осы 10 жыл дауамында осы күбелерде, осындай еліміздің концерттерінде, күбелерінде қызмет етіп жүрген екенбіз. Енді бүгін кеше үйде жатып ойладым. Жасымам 30-дан асты. Енді қалған жағына жігіттер, менің тұрмыс машқалаларыммен, өзімнің шаңырағыммен, өзімнің жұмысыммен кетсем деймін. Бүгін сіздермен құда қалса осы сахнада қоштасамын. Енді қалған жағына әркім өз жолымен кетеді. Әр кім өз жолымен кетеді. Қасына. Енді, құрметті достар, қауендерлерімізді естетіп өтейін. Ай. Ай. Сауатыңыз болса, нерде жазып қойды, оқып ала бересің оны. Ай. Мен қайқап отырмын. Енді сенен бір өзің орныңмен кетесең, енді не қыласың өзің? Жасларға бер орныңды. Болмаса бір имканият берейін. Баяғы ғана турандағы балаларың бар ғой. Сол жинап келсе қатынасам сіздерге. Мына олар. Аман бол. Аман бол. Тасын табыслар. Тоқта, тоқта, дастан. Ана Фархат дегенді алып кетші. Нервім. Нервім қозитын болған сол адамды көрсем мен. Түрі жақпайтын болғанмын. Білмеймін. Демек, оу. Мен не қалай мен? Мен де қошырсайын ба? Я, до конца барып көрсем бе, жігіттер? Не қыл дедіңіз? Не қыл дедің, Есен? Оу, Есен деп. Ой. Есен деп қойыппан ғой, Моника. Демек, сіздерменен бірге оған Дігірманның тұңғыш чемпионлары кегейлі жастары командасы болды. О, кетсе болды. Демек, кейінгі команда қыбызы бойынша Өзбекстан чемпионы. Не қылша, кетті ме? Жоқ балалар. Дігірманның кейінгі сезонының басылаушысы. Ислам Пірнияз шәкіртімізге бір қол шапалақ ұрып қояйық.
Ortamızda yine bir acayip komandalardan biri Almaz komandası. Anan auf gehen jigitler. Centerdan basamız. Kettik. Есен аға қазақстан кіші қатпен қашан шай ішеміз? Ассалам алейкум! Фига! Қолларыңнан бір кесі шай ішкім келер. Сенің менің суретке де түскім келер. Қыза болды кеттік, әзір бақы болып шешеміз. Әй, әй! Не қоттың, Мұрат сен басын істеме? Саған айтып отырмын, қарама. Мен ба? Сен Мұрат. Мен атым Сабина ба? Ой, Мұрат, қой ғой, неғып жүрсің сен? Мен ба? Неғып жүрсің? Ойнап жүрмін. Көріп тұрмын ғой, ойнап жүргенін. Мақпал шоуда ойнап жүрсің ғой сен. Аға. Басын істеймін, Алмаз ғой, Алмазды ойнамайсың ба? Аға. Е? Мен Алмазға қарағанда мақпал шоуда бақытлымын. Ойбай, ойбай. Ай, айлан ай, мақпал жоқ саған не берді, айтшы? Оу, Алмазда ғой, еплеп, мына көзге көрініп танылып атқан Алмазда ғой. Қойшы сілер, рөл бермейсіз маған. Алар не? Бұлар береді ғой. Ой, ұрып ала, ұрып, мына қараңдар жігітлер. Финал, финал, көп сөз керек емес. Дұрыс. Үш секундтан, үш секундтан күлкі болу керек. Дұрыс. Қателеспеуіміз керек. Дұрыс. Лишний гәп пырт-сырт керек емес. Дұрыс. Аға, уже қателесіп кеттің. Уже больше мега покупать не Финал да вот поназите. Финал. Қараңда мен әр елден келген. Мен жүрелерді қараң. Қазақстан Республикасына Есен Елеукен келген. Көрдіңіз бе? Ташкент қаласынан Алмаға келген. Өзіміз қанды көлдің жігіті бар. Фархат деген жігіт келген. Көрдіңіз бе? Искендер Тұрсын Сүрлеман апайымыз келген. Көрдіңіз бе? Жүрелерді көрдіңіз бе? Қандай адамдар келген? Аға. Қырғызстанға қойды. Не дейсің? Қазір айтам. Қырғызстанға қойды. Түсінбедім. Аға, мен күлетін зат айтаққан жоқ маға. Сен Қазақстанда айттың, Ташкентте айттың, Қырғызстанда айтпай қалдың. Не дейсен? Мен құлағына не болған? Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қадыр аға ма екен? Нүкіске кетті ғой. Соны айтшы. Айтып отыр. Қараңда Қадыр ағамыз қап қойды дейсіз. Келген ғой мінекей. Келді ғой. Көрдің бе Қырғызстан елінен Қадыр ағамыз келіп отыр. Енді Қадыр аға басында өзіңіз де айтып кеттіңіз. Біз қарақалпақтар мен қырғыздар ұқсастар деп көп. Өзі айтты дұрыс па? Қырғыздарда ақ қалпақ, қарақалпақтарда қарақалпақ. Дұрыс емес пе? Қарақалпақта қарақалпақ, қырғыздарда ақ қалпақ. Көрдің бе? Ағам не қылдың сен? Ақ шәйде көк қалпақ, көк шәйде ақ қалпақ деген едің. Дұрыс қой, дұрыс айтып отырмын ғой енді мен. Не, не қып тұрсаң, мына жігіттер бұл сауға берейік. Мен көрдіңіз бе, Қазақстан Республикасынан келіп отырып. Қазақларда бір гәп бар. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деген, дұрыс па? Дұрыс. Аға, домбыра. Ой, келемендіге шет тастадыңыз қой. Бар апарып қойыңдар. Келемендіге шет тастап. Бұзасаң, бұзасаң шеті бер мені. Иә, ана домбыраны қақайтып қойма, жатқызып қой, болмайды. О, не болады ол? Е, осы семеде. Не болады өйтсең?
Ya ötürek o kadar bayit bayağı o. Bizler öyle sükselmez sormayayım sana. 5 yıldan beri pide sos besleyemiz. Kün de oru satan adı. Paydaş oğan sen bayağı koyun. Mene sırt elden gelip oturup dursun bana. İhsan ağamızda şapan cevap. Ake şapan da ake. Buzarsan anam buzarsan koya koysan. Koya koysan ışıklay vermeyi. Mene İhsan ağam bol mene. Karagalpak yelinin mana artırdık mı lan? Artırdık mı lan? Özünü azan jeden aldıgın. Men sağan arzan degen magazinden aldım ahmak. Ne kılasan sırttan gelen konakka beri kolaysa koyu yat. Yat. Al makaya beri koyak. Al makaya. Nege? Alma kay, özüm istin adam bu. Alma kapılma, özüm siz ben kadın satın yürüyorum sko tübünde. Hani ben sırttan gelip ketet alma kay böyle bak. Mine Kadir Janmat bakalım sana. Takya, takya sana ki takya. Koş koş sen, koş bol, koş. Bir git takma sen. Ya DJ'den bol. Mine ki Kadir Janmat siz akal pak verdiniz basta biz mine ki karakal pak yerinden karak mana onu şırtık koy ne ne. Мен жыртылбадыр оңды. Эне өзің қадырға болады дедің ғой. Болады дегенде мынандай қалпақ болады дедім оған. Не айтып тұрсаң өз? Онан бұл жоқ қылай енді әсен. Алмаға. Бұл. Бұл Қарақалпақ елін алмаға бере берейік. Дұрыс па? Алмаға бере берейік. Енді бәрі өзіміз. Қалпақ маған екеу кетеді бәрі сіз қалай дұрыс емес пе? Енді мінекі жюрилердің бәріне сауғанын беріп болдық. Yen şut. Hey, basın istemesin. Hiç kimse soğuk vermez dek. Almaya verdim o soğukan ben. İki uçak koydu o. Yen ay ay tatmıyor kendime. Kedi tübünde kadın sen niye kumda anamı der? Delmiş işte istedim. Hey Faris. Mikrofon gerek pa? O ne alma? O ne alma ben? Yani ustap tura bir kolun takip ettim. Şirketler, ala köşenin basında gül. O prikol da atıstadık. Olay olsa Almaz komandası öz konuşlarım başlaydı. Marhamat göremiz bizde birinci sahnalık görünüz. Soğır tavuk. Ay Allah. Polat sen mi? Ava ava. Bola bola. Marhamat köz aldınızğa keltirin. Tavuk keteknin içine polni stiyashka quyup tsagandan keyin tavuklar özining hazayine jalap jasap kelip turgan saydı. Ya anmadaga. Ne? Sen basın istime? He? Tavuk qulan stiyashka qoyama. Qaqtan bilekmi? Sen al baqmadın mı tavuk? Birinci mert tavuk. Aa bu saban bir qulma kelip qoyish boş yer kerek qo bizge. Ne qoyayım? Yen son yedin jumus kolum ha. Bugünce koluma tuğdum mine. Hadi davay davay davay. Marhamat, tavuk temasından uzaklaşmayız. Biz de keyingi sahnalık görünüz. Kulağı ulama espey tuğun tavuk. Ey, zap zap, 25 akı batım ha. Devam ettiriniz. Bize kengi sahnalık görünüz. Zirinesi tümenli it. Ha, azamat! Ha, azamat! Azamat, karın çak... Azamat! Karın çakışı mısın? Ha, azamat! Devam ettiriniz.
halkımızın arasında uyat sözler de uyat emes deyip ayıp jüre beretinler bar. Marhamat, köremiz, negiz olar uyat sözler. Prosto kündelikti paydalanıp jüre beremiz de uyat emes deyip. Köremiz, sonday şağıraklardın birinde bolğan uaqıya. Keşe, ana, kışkaday balağın şümet egin kest. Ayan kesmesen an bulmadı. Ana, ana kışkantay gemşekten şıqa koymay. Ya... Rahmet, elbette bunların varlığı hazil edi. Şimdi hazil buladık o dükürmeyi cevabı ondan giyin. Seriyosuz bu konuda hakimiyet de bu adı etmiş olsun. Şimdi arası hazil miyim bırak. Degenmenin hazır Karakalpakistan tarihinde bulmağın ismi olu atır bugün. Orta Asya yerlerinin hazillerinin patçaları bugün jürilikte gelip atır. Dursun mu? Eğer oğan isenmeseniz, biz sonday ona dükürman şov degen hakiki bir dostluktan mekanı, sebep dostluktan mekanı kim neyi körüp otursa, hazil patçalar gibi otur de otur biz. Eğer o anamı sen bildin bolsanız, markamat ekranga karan, sizlerge de dalil var. Assalamu alaikum, hürmetli İsen Ağa, Karakalpakistan'a hoş geldiniz. İsen Ağa, sizge bir ötünüş, Almas Tekin komandanı koldan gelse, birinci örneğin alıp adı kan. Kömüktesi oturmuşça, sargı üstüme şartın balılar, ka 12 şokurat dedin balılar, jırtat, ama ha-ha yendi var. Sosun İsen Ağa, oyun bütet, sırası Kazakistan gelesiz o. Hoş geldin bana takip ediyorsa. Sağın aslında burası da avultuk olasın. Jigin geledi. Assalamu alaikum. Kırgızlar Respublikası Batken Oblastı'ndan salam. Hadraka, Karakalpakistan nokusuka esenaman jetip aldınız mı? Bari jakşı bu. Anan hazır Almaz degen komanda çıkat da. Kara köynök, sarı kasım jümenç. Oşol komanda ikisine paydaşka kılıp koymakta. Boş ne yapıp ki? Ha? Suran canan, esi işte o haytarda nokusun koğundan ola gelinç. Assalamu alaikum. Bana bugün diğer maşhurunun finali bulundu kendiken tabiklayımız. Oğlum eke bana şu olmaz cemaat çıkart kendiken ha bu durumda. Karışım sarıf kalın sesim oldu. Ha o şey. O şey kemandan padiş yakalarsız eke. Ki ana kaçtı moynaktan kapçonu ni balık yap gelin. Ha. Koratalam yap gelin gitti. Baba. Almaz'ın komandı var ki şu an padişka yetişmedik. Şit, kaytarsın. Yıkla güç, bırgıla pomidor alıp gitik deyit. Mamama. Rahmet. Rahmet, bugün biz ұсы шығуымыздан пайдаланып, біздердің ұсы жерге шығуымызға жақыннан жәрдем берген өздеріміздің қауендерлеріміз Mobi Shop магазиніне және де Edu App оқу орайына және де идеал есіктеріне өз рахметімізді айтамыз. Және де өткен ойында бізге жәрдем берген достымыз, Айжиняз достымызға Лесстрой жауапкершіліктенген жәмиетіне де өзіміздің үлкен рахметімізді айтамыз. Сіздермен бірге болған Нөкіс кәншілігінің Алмаз Гамаз үйіңіздегілерге айтып барыңыз. Alıs alıs yollarda yürüp Jürgencede oylap kaderim bilip Oynap ötken jelerim koş yerlerim Almaz komandasına qol şapalaqlar qoyamız. Достар, хамиге сәлем. Егер де сіз рус, инглиз, корей тілдеріне яки математика, химия, биология пәндерінен тәрлік курсларын іздеп жүрген болсаңыз, қаламыздың орайында жайласқан Success Academy орайына мұрат етеміз. Себебі бұл жерде мультилевел, IELTS, хатеке, химия, биология пәндерінен жоғары оқу орындарына кіру үшін белгілі мұғдарда балл жинап беретұғын сертификат. Topic һәм Epstopic сертификатларына даярлайды. Толық мағлұмат үшін төмендегі нөмерге хабарлассаңыз болады. Республикамызға кеңінен қызмет көрсетіп келген Қытай сауда орайында сіз құрылыс һәм ауыл қожалығы үшін керекті аспап үскінелердің 2000-нан астам түрлерін сатып алсаңыз болады. Ендірікте бізден ауыл қожалығына керекті бензин һәм тоқ пен жүретін муравей мотоциклдерінде сатып алсаңыз болады. Ең бастысы бұлардың бәрісін сіз бөліп беру яки кредитке тек қана бір паспорт пен сатып алсаңыз болады. Мәнзіл: Абданбетов көшесі, 62-ші жай, Бағдар, Досаптың артқы тарапы. Қытай сауда орайы. Demek time bolsa ortamızda jene de acayip komandalardan biri Mega Mix komandası.
Турган жерди сал төлөй алат. Турган жерди сал төлөй алат. Унака кайтып коомотко карап, командабызга ном коё деген болсак, ой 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 ой. Эле деп басында болсан сен, э? Болашак кайната. Bu vatanını almak evlen bu halam koyarız da onu makulüm. Senin kıskende Tursun var. Benim balaşağa Tursun var. Ne yaptı o durdun ne gibi? Gel, karşı olsun biz. Kime boğduk bir sile bir adam. Jüriyle işte sezir. Дегерман шау, дегерман шау. Талантың бәрін сахнаға жинаған дегерман шау, дегерман шау. Хазірдің бәрін халыққа сыйлаған дегерман шау, дегерман шау. Қадір есен алмағалар отырған дегерман шау, дегерман шау. Дегерман шау, дегерман шау. Сиырды сау. Деген көрінісі ойнайық, сала сен табыны жау. Ер асуын деп тұрсаң кейсіне аузыңды жау. Sümbedim yazıpta başın aymağan Ne dedi amlau? Ne dedi amlau? Ne dedi amlau? Mola tübilet bir rastı Tübilet yerde dastan ayırmazsan olmay Alna udra beren o ayırşı Ne parastan Ağızına ağırap söyle ağızına ağırap Özün tursa söyle Ağızına ağırap ne? Мен айтып аттым, мен қосқа айтып атқан кезде әнеде біреу кіріп шығып еді, мен айттым, қолым тимейді сала. Ана қабыны жау жіберді, мен саған айттым ғой, мен саған. Қопалса есіп айтқан жоқ қой мен саған. Сонша адамдар неге мұны маған айтасың сен? Мен саған айтып отырмын, мен сен жорамсың ғой, мен ілтимас жора деп айттым, мен саған қопалса айтпадым. Я, сен ілтимас деп едің ба? Сен қосты есіп көр, ілтимас деп айттымыз. Дегерман шау. Әлтимас ойнай қабын жау деп айтқан болған мен. Мен негіз менің саған абыратым сөйлегенде өйтмей қалған жоқ па? Мен саған қоя қой, сөйт маған есің аузың жоқ деп айттың сен. Ойнай қау дедім мен. Қандай есік көрік ауға. Ер асу жора жан қапыны жауымын ойнай қау. Ойнай қау деген кезде ана ойнай қау деген маған аузың жоқ деген құсап кетті маған. Рахмет, рахмет. Негізі біз мына Мегамикс командасы мынандай болып қосық айтып шығып, неғып шыққан ол маған рас келіспейді ғой біздерге. Дұрыс аға, келіспейтіні бар ма? Мына баршының қолындағы инструменттен көрініп тұрды ғой. Ай, неге баршының қолындағы инструменттен деп? Хе, қыз балаға шұңғып шертуге болмай ма не? Айна-айна. Айна-айна, сен ана қолында шұңғып емес қой мынау? Онда не бұл? Саксофон ана қолы ұстап тұр. Саксофон мына жаққа берсін. Сен гитарды мына жаққа бер. Ава, жақсы бір тұрып не қолақ, енді қонақлар бар, нелер бар, жақсы бір қайттан шықты, не ойнамысы, яқшы ма? Так, онда сен жаңа гитарың қайда кетіп қалды? Азай, баршыңа бер дедің жаңа. Мен сен маған баршыңа бер деген жоқ, просто не қылдың бұл? Не деді бар, сен қойса сала енді, оныңа тұрса бар. Так, құлас мынандай қыламыз, біздің кім қосыққа қызығады, қосық айтуға? Мен. Мен мынаның бәрін ішіне алып келші, мына жаққа қойды. Сен мына жаққа барып Assalamu alaikum, assalamu alaikum, hürmetli körermenler, Dıgırman Şavuğa, Jalil Mertey'e hoş geldiniz dostlar. Hoş geldiniz. Almağa, Yisen ağa, Kadir ağa, hoş geldiniz deyimiz mimarlar. Mineki Dıgırman Şavuğa bugün bir payızlı kılıp ötküzü, hemenge nesip etsin. Dürüst, dürüst. Konusun mimarlar geldi ғой, енді ағаларымыз келді. Алаба. Бір машқала айтайық та бұларға. Не машқала? Білмейді та. Мысалы, кредиттің көтерілгенін айтайық. Ненің көтерілген? Кредиттің көтерілген. Білмейді ғой машқалар ғой. Біледі олар сала. Оң қақтан біледі. Аузыңмен айтып тұрсың кредиттің көтерілген керек деп айтайық деп. Салам мынандай да біраз айтайын саған. Өзі мына шеттен келген қонаққа айтатын зат болады, айтпайтын зат болады да. Сол затты біліп алды. Сен әзір мысалы енді сен айлығың 15-20 миллион болған кезде сен мысалы кредиттің жаңағы проценті пәсейіп тұра бермейді ғой. Енді мысалы олар мен бір көз алдан келтірсе енді бір мысалы көз алдан келтіріп көр деп отырмын да енді бір. Мен көз алдан келтіре алмаймын. Неге көз алдан келтіре алмайсың? Иә, мен мынаған хайран қаламын. Бір екі турдан бері ұлымды көз алдыма келтіре алмаймын деп айтты. Негізі сен мына бала кезіңде бар ма? Бала кезіңде. Сен ана көз алдыңа келтіретін затыңды алып тастаған ба дедім мынандай неғып не? Кім алып тастаған ба? Не зат?
Kalay yapsan sonra ağa o göz aldın. Kalay yapsan da mesela balık tazı batkan gezi mesela ana uyutun yapsan sen onu da bana hep kalmasın de. Sonra bu uyutun yapsan sen de yapsan mı dedim sen onu? Енді аға мына сыртта меймандар келіп отырды ғой, Қазақстаннан, Қырғызстаннан. Енді бұлар бит отырғыз қоя бергенше, дегерман тамам болғаннан кейін бірден нөксін сұлық жерлеріне апарып айландырақ та ғой бұлар. Айландырақ. Құрметті қонақтар, аз мына дегерман шо таусылғаннан кейін сіздерді мына көзіміздің мына нөкс халықтың бір айланатын жері бар. Ана флактың қасына барып, өз-өз. Ауа, айланып не қылайық? Жерде бір жақсы жерде ойыдан бір не қылсаң, мына флак көрініп тұрады, барып сөйтіп кетісмей қала қоясың. Кейін ана одан шыққаннан кейін ана манежге апарайық. Манеж, спорт манежге. Манеж ем жақсы, ол жерге барып бір айлансаң, ол жерден жақсы флак көрініп тұрады. Сөйтіп флаг көрініп тұрады. Кейін ана шайя берейік, шай ішсін. Бумерге апарайық, бумерге апарайық. Ауа, торт пен шай ішіп халықтың жағдайын көрсін, қойып жақсы. Бір отырсаң, анандай жерде бір флаг көрініп тұрады. Бір флаг көрініп тұрады да. Кейін ана Советский музейге апарайық. Дүниежүзі бойынша екінші орында тұрады ғой. Музейді көрдім, музейден шыққан суретке түссін, суретке түскен қойып жақсы. Артынан бір флаг көріп неғып тұрады, флаг көрініп тұрады. Кейін ана Ташинкасыға апарайық. Ташинкасыға апарайық, 9-шы этажға. 9-шы этажда жатқызып, ана люкс деді, жатқызып, ана балконларын ашса, ойырым жақсы, плак көрініп. Плак көріп тұрады топпанды. Енді аға, ол қаланың ішін айландыра бергенше, бұлар бұрына ащы көлбетлерге апарайық та, қатерлерді ұштырайық, шашлық пісірейік, қаймет қып демеп қойтамыз ғой. Қой ішін болады, ояққа апармайық қой олар. Ей, неге? Ояқтан жерде плак көрінбей қалып, ауа. Бейгіздік беріп жаңа плак көрінетін. Кейін мына Есен аға айтып тұрса, ой, ұрасыз үшін плагың аяқта десем, әзір аға, плак не қыламыз, әзір шөпіміз істеп деп жүрмей жәнеп. Одан кейін мені алдыңа келіп сұраса деймін. Сені сұрамайды, мен сөзді оны қыласыз. Олым деп атырмыз қо? Осы олымаға көп ақтан бері нөкіске келеді қо? Сол нөкіске келгенде біреудің қолына кіріп кеткен. Ойбай, мына өзімсің алмаға ма? Біреудің қолына кіріп кеткен ауа. Не қыл дейді мұ? Біліп едім мен. Біліп едім. Сонша жастарға үлгі болатын адам ғой деймін да мен. Не қылады Ташкенттен келіп нөкіске біреудің қолына кіріп кетпеймін да? Соны айтамын ау. Ташкентте қол жоқ па деймін да? Тоқта, тоқта. Сіздер түсінбейсіздер ғой. Ол қолды айтатқан жоқ, ол басқа нәрсе айтады ол. Бұра мысалы ресторанда, мына гостиницаларда мына сигарет шегіп неғып тұрады, хол болады ғой, хол. Хол ма? Хол, ау, сондай бір холға кіріп кеткен да? Ондай емес ол. Холға кірсе кірсін, біреудің қолына кірмесін бірақ. Алмаға қойыпсыз дейміз, ұстаз, жәрмәртте қош келесің, алмаға өзіміздің ұстаз бұл ғой енді, өзіміздің адамда, алмаға өзіміздің адам. Алмаға өзіміздің адам ба? Ауа, мына Шымбай Майжаптың жігіті ғой. Шымбайдың қайырлы? Қоя ғой Шымбай. Әзілесіп отырмыз. Енді енді айтайын деп отырмын, ұру Анна дейді. Үшінші семьяс дейді ғой жасалған. Біреудің қолына кіріп кеткен дейді жаңағы. Енді кеше қонақтардың бәрі енді кеше келді ғой енді. Мен айран қуатпан. Кім айтты мына қонақ келген қонақларға мына милли ауқатымыз жүгіртіп берейік деп? Дастан айтты. Мынау. Дастан сен айттың ба? Мен. Өйтіп айтпаған керек еді. Мен кеше ана кафеге барсам мыналар бәрі бір бірінен жаңағы жүгіртіп лақтырып шашка ойнап отырыпты мыналар не? Мен айтып тұрғанда, мына ауқат деген зат, мынау жеуге жейтін затты не қылмаңдар, тастамаң десем, мына жейміз құмды келіп шашып ойнап не қылып отыр. Ұят емес пе? Алмаға айтады маған, мен әуір төрттен жүбір көріп алып келсем болады ма деп қояды, қой дедім ол маған, орнына қойса ауқат деп. Ұят бола алмайық жігіттер, дұрыс па? Енді бұл жерде біздің қадір досымыз келіп отырыпты, Қырғызстаннан қадір. Өзі Қырғызстаннан бірге ойнап өскен жорам мен. Қой, ол Қырғызстаннан. Сен нөксен қалай бірге ойнап өстің? Бірге ойнап өстіп, не қылып мынандай болып. Ол ана Қырғызстан бетті бала кезінен бастап ойнап өсе берді. Мен мына жақта Қарақалпақстаннан бала кезінен бастап ойнап өсе бердім. Бала кезінен ана жақта Қырғызстаннан бала кезінен бастап ойнап өсе бердім. Мен мына жақтан менен деп ұшырасып, бүгін мінекей дегерман шоуда ұшырасып отырмыз. Қалеке, қалай жағдайлар? Енді біздің командамыздың барлығы бір талантлы жігіттер, талантты қыздар. Біздің командамыздағы мінекей салауат. Бұлан талантты мына қораздың дауысын құсатып та салауат атам. Қоқарақу. Ана қоқарақу деп атыптым, мінекей страшно құсатып тұрдым, мына жерде бұрын не. Мына командамызда мына Шымболат атам мінекей иттің дауысын сыйлатты мінекей. Молодец, молодец. Мына командамыздағы мінекей Башынтай қарындасым сан бір талантты қыз. Ол Башынтай қарындасым үшінші аяқтың дауысын зор қылып сыйлатты. Не дейсіз аға? Үшінші аяқ не? Ой не ол? Ана бала кезде ана телекте шүшінәк шүшінәк болып тұратын еді ғой. Сөйтіп бір бірімізге алып деп шүшінәк дейтін еді ғой. Ой не? Ойбай білмеймін мен неге енді. Олай болса көрінісіміздің басын біреудің қолына кіріп кеткен адамның сөзімен бастаймыз. Құда аман еліңді берсін. Begging, begging,
Көреміз біздерде бірінші көрініш шаңарақта болған вақия. А қызын кел сөйлесін. Қызым, сені де бір енді сырлашпасақ болмай саған. Ертең бұл көшеде біреуді есіп жүргенден өздеріміз сені есіп ойлап отырмыз. Біз негізі сені асырап алып едік. Құдай, не айта жақ екен десем? Ау мен кеше біреуден ұрлап алған ақшамды ала жақсы шығар десем? Вай-вай! Көреміз бірінші рет той басқарып тұрған тамада. Рахмет, әуелен бар, ассаламу алейкум. Көл бойында екі аққу келін кеуі кіріп едің, мархамат. Көреміз ұлыма қайынатасы менсін бейдіғін келін. Алло, алло, сіз? Өзіне звонда, өзіне, өзіне шық. Кім ол? Енем ғой сені іздеп жатыр. Детектив Эркюл Пуаро Нөксте. Қалай қарап кеткен ол? Оған қақта білдің ау? Әбетті көрдім сияқты барады. Әлбетте, бұлардың барлығы 51% қазіледі, іште сөйлесе кәпілер бар. Біздердің әуелім бар қауындерімізге, мөлдір су қарғанасына, әндәлі ойнелеріне қауындерімізге рахмет айтамыз. Білесіп, достар, бұл бүгінгі бір дегірман шаудың бір кеуілі өтуінде, әжайпы өтуінде өздеріміздің бір үлесімізді қосып отыр әкеліміз. Расул. Сындайымыз. Ә, Расул. Құрлыман кейін ғой. Кесе келе берсін, не ғой? Тоң, кесе келе. Енді, Расул, құрлыман келген сен мұхабатың. Келе берсін. Кеуілден шығаратын да. Расул, құрлыман келген демеймін. Сенің мөлдір көздерің еркелеп бір күлгенің. Жүрегім ана. Не қылды? Жүрегім не қылды? Жүрегім ана. Жағам жетіп алмаймын, не қылды? Жүрегім жаралады. Жүрегім жаралады дейді, ойбай. Қысылып баратпан қалыстығым шешім. Расыл, сенде галстук жоқ қой? Онда галстук тауың ғой. Неге? Қатын өлді. Ой-ой, қатын өлтіреді дейді. Құрлыман не? Жүрегім жарылды. Сияқты Раман не ешетін сымысы? Рахмет, достар, сенімен бірге болған Мега Микс командасы. Мега Микс командасына қол шапалақлар қоямыз. Демек, бірінші шартымызды жұмақлап беру үшін ортамызға және де әжайып командалардың бірі Бақаға шоу командасы. Келген ағам Шалт етіп қарағаның Емге дәрі ағам Билет елен жүрек тойласа Қымыздықтай болып қуғарым Байқамақсың болысың неге Қарап қойшы сенде қадыраға Кәмінәнің номлары оқ мұлы жан жан алы Қолдары гүл ішлері, ұрзары тілі жан әлі Хей, хей, достарым, үрдің тойу тамаша Байрамы, байрамы Қызметі дә әқбәрі кәл ла әлі Ла әлі Намылым әлі кәсмір үсім сәртарош Сәртарош Жан білін ділім сәннәт үзім сәртарош Сәртарош Тота Мен алмаға қарап, сәштар әзіп айтқам қолай сұмады ма? Қара қалпағым, мәдет берер сен анамсан. Қара қалпағым, туыл
Тыгырман шоу. Тарихта булмаган. Тарихта булмаган финал булбадыр. Мине Ташкенттен келген мейманыбыз бар. Казакстандан келген мейманыбыз бар. Кыргызстандан келген мейманыбыз бар мынакей. Мынакей Казакстан, Кыргызстан, Өзбекстан, сол жактан мен оптум кийим алып кайттым. Аласыз ба? Ойна. Мынакей Кадыр Жарматов достубуз келип отурду мынакей. Достубуз мынакей. Бир орныңыздан туруп коюңуз достубуз мынакей. Шапалак коюп коюңуз. Шапалак коюп коюңуз Кыргызстандан. Неге достум деп атырмын? Себеби биздер Бахакашау командасы Кыргызстан Республикасына көңүлдүү жигиттерди 5 рет барып катнашып кайтты. 5 рет барып кайттык мынакей. Калай? Кадыр достум, калай? Каракалпак унап атырмы? Каракалпакка кел, кел дедиң, бизде метро бар дедиң. Жокко? Sen metro var dedin mi ne? Ya, yoksa neden var diyorsun? Ya, ben kilodum bilmiyor kaldım koymuyor. Hayatım bilmiyor lan. Çok deme. Hayatım bilmiyor. Çok deme. Çok deyin de etme. Var. Odanam şehir zorlar var. Ya, aparamız. Var. Hayırga aparamız. Hayırga aparak. Tahta kubur de. Ana, kara terin dengi tengizge aparak. Oo. Ha. Kara terin de aparamız. Şomalsın hep. Ay, o bomaydı o. He. Akula tistep alıp kurur. Ha, ye, ye, o. Hepsinde, bizde akula var mı? Var. Akula var. Akula var. Şaman al. Sen günü gün. Köşekten ben düştüm. Bulmaydı. Boşak yapalım. Boyam. Ya bir tenizge bırak da. Aral tenizden bırak. He. Plajda jatsın diyeyim ben tabi. Bulmaydı o. Tuzla gömleyip de. Hazırlık o. Au. O ayakta hazır. Medusa aula batır. O sezon o hazır. O Medusa aula batır. Medusa deyin ne o? Medusa. Bar. Medusa bar. Медуза олап атыпты. Енді битейік онда, қайқа барып, е? Орақ балға шарға барайық. Шарға? Мынаған? Ауа, мынандай шарым деген. Біздерде мынандай. Орақ балға да шар деген жер бар. Сондай нөкс-нөксінен айланып жүресіз деп. Шарды былай. Сол жерге барайық. Оған апармай қояйық. Е? Ана телецентрдегі бас жаққа тиіп кетеді ғой 860 метрлік. Ой, ой. Е, ауа, ауа, мына бізде телевизор бар, ұзын қатты. Ауа, ауа айтқандай, ау сол, е, ол соғына барайық. Соғына барайық. Соғына барайық. Мына 860 метрдің төбесінен деп резинкмен деп тастап, адреналин болып тринг. 4-ші күн істемейді ол. Е, 4-ші күн істемейді ма? Е, ол ертең барамыз. Азанда ерте шығамыз, 9-ші күн маршқа мен рет барамыз. Шілді ма? Қымбат қой 2000 ғой. Сонша меймандар келіп отыр. Машпына барған ұят болады. Onda emas, mana aytasiz mehmonlarga onday mashinalar yotibdi. Mana bir ulkuli ona qanday? Sari Matizga mingizib qo'ydi. O'zi nuksdi ikki. Birov qoldi go. Mana birov o'tganda sasiq deb sotib yubordik. Ova, birov qoldi. Birov qoldi. Uni endi Qirg'izistondan Qozog'istondan kelgan mehmonlarimiz bilmaydi-da. Mana Qadir aga, mineki Yesen aga, Sari Matiz degan bul ana qanday desak bo'ladi? Green wagon bor-ku, sodan sal ulkuli. Sal ülkülü büyük maaşım olad. Almağa tınış oturun bilesin ben sizin. Hay, avukatlarını içeri yaparak. He, avukatlandırak. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Vasilyuk restoranına aparayık ba. Hey, he, durus. Son жерге апарайық. Сол жерге апарайық. Сегіз аяқтың аяғына салатларды тура машина қылып құрмалаған. Құрмалаған зор көрдің. Е, ол жерде қалта көтермейді ғой, жүлді ма ол? Василек кімсің? Василек бол ау. Е, онда қой жігіттер. Оны қояп, біз де шеф повар аман мандыға барайық. Ей, маған қара. Ізінен бір кесе лобогысы да мұздай ашығандай шіберет, машина болып кетеді. О, болады. Кешіресің. Кешіресіз, білмей, жігітлер, кешіресіз. Мен жаңа мына жақта демалып отырып едім да, как раз отпускідемін ғой. Саған күнде отпускі ғой айналайын. Демалып жатырсам, жаңа естіп қалдым, Василек аман, допустим, бар. Допустим, бар. Акула, сегізаяқ, там. Воздушный шар. Солар рассам нүксі бармай, я мен до того өшіп қалдым ба. Эй, эй, ой, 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 ой. Эй, жан жақта мейманлар бар, мейманлар бар, ұяқты. Қонақ бар, қонақ бар, қонақ бар, қонақ бар, қонақ бар,
Kolak kırdın mı? Oldu. Şaygastırdık ba! Ay şaygastır. Hayırla! Kolundan su aldık ba! Yok yok. Hey! Ama... Sen ne kutsan? Umbalıklı arasında şilik tok var. Ne kutsan kızım? Hey! Kolundan su aldınız ba? Yed, kelin çok kol. Kelin kayakta kelin. Kelin. Hırlamay! Hey kelin aynalı sen ne kutsan? Ау, мұнақта ғазды сұстың ғайлап тасы батыр ғо! Балан қызыл кегірдек бұм жыла батыр! Сатырлаған еркеклердің арасында бір өзің неғі бұртсаң! Не қып отыр ғой, не қып отыр? Өзіңше қонақ күтіп, не бір өзің қонағын кегенде? Ей! Ей, айналайын, айналайын! Елдің қонағы ғой бұлар, елдің дегірманның қонағы ғой. Шақпалай көкінеға бар. Ей, жайғастырдыңыз ба бәрі? Ампандастырған жайдыңыз ба? Жайдық, жайдық. Hey, mınadan ülken kaksan o. Kim? Dört göz. Hey, pakat. Şak bulay. Şak. Timi kalbasağa. Mınav. Kalbasan terp terp jiydi hayvan. Şak. Timi. Ok. Şak bulay. Kalbasandı özüm biri ben. Ya. Исна, исна, яг, яг. Калбасадан кейін сок берме, сок берме. Іші өтіп кетсе әзір ананың, одан кейін күлкісін санап отырамыз ана. Ну, ну, ну. Мақсат қақта, мақсат. Мақсат? Е? Мақсат, отыр. Қақта, мақсат, қақта. Қараңғыда көрінбейді амда. Hakta maksi. O kabinetinde mi dedin kabinetinde mi? Dördü kabinette. Dördü kabinetinde oturttu. Kabinetinde konak kutu unutma o. Au! Taşkent'te konaklar kegen. Oluk bir rahmatullah kegen. Sonu kutu oturttu o. Maksi törün vermiş digen sol. Төрінде тығылып отырды да. Ау. Ай, ай. Көрдің бе? Тарихта болмаған оқия. Е? Адам мен адам ұшыраспаса да, тау мен тау ұшырасады деген ұшы. Жоқ мыс? Жоқ мыс? Сен қате айтып отырсың. Ішіп алған ба? Қате ол не? Не? Қате айтып отырсың сен? Қаражиш, міне. Қадыр Алатау. Е? О, Алатау. Есен Ақтау. Аха. Алмаға Чимган тау. Е? Фархат абырой төксау. О, алмаға. Я алмұртқа мыйды? Алмаға. Бананға ма? Я алмаға, алмаға. Екінші үлік сағады. Я, я. Қош келіпсіз, қош келіпсіз. Қош келіпсіз. Бұл құдан құр келген жоқ. Құдан құр, ей, Исна? Ақтауға келдің бе? Ақтауға, Ақтауға келдің бе? Ең қақтан білем, бізде Қазақстанға барса Қаратауға келдің бе? Дей береді ғой. Ей, неме? Жай шай жүрме бұлар? Яқ, бүтейіп келген деп. Шай шай. Оу, енді тегірманды көрейін деп, талантлы жастарды көрейін деп отыр. Бағалайын деп келген. Бағалайын деп келген. Талант көрсең? Қол. Талант. Талант бар ғой. Кімде? Кімде? Менде, мен. Ой, қой, қой, қой. Сен көрсетпе, көніңмен көрсеттің, нормальный бәрі. Ей, талант бар. Ана қырғыз кім еді? Атай. Атай, Омырзақ, мен ғой, ұстаз. Қоя ғой. Ұстаз Шифу, пианный мастер, это я. Вообще. Ане көрсет, көрсет, көрсет. Пожалуйста, музыка. Музыка, пе. Thank you.
мына көтеріп кетті. Жап, жап мына. Болды. Ондай емес, мындай жер болды. Ей, вот. Жігітлер, мен анақта қияр помидор майдалап тұрып, бұл сүйіп, қонақлар күтіп отырама. Болды, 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 яқшы, бар, болды. Олай болса бағаға жауабыз кеттік! Demek hürmetli tamaşa gülür, biz öz körnüslerimizde baslayımız. Marhamat, azanda yerde jaylauğa ketken siyir, keşte karekeng mabayilden alınan ötüp, üyünü qayıp etkan körnedi. Marhamat, körnemiz. Vay vay, mına zaupım aşpam jılap atpedem, o ik bittik o, vay vay. Marhamat, sizi uluma jok, ik karekeng mabayilden alın korkup atkan kusaydı. Baka, baka. Hey, bir kişi. Ya. Hey, baka. Oy, oy. Hey, baka. Ne? Bana itin dasa ayak soru batırın onu. Devam ettiremiz hazır. Bagana karekeng mobilden aldından uyutup jaylaudan kayıt kegen sihir yendi korasında. Marhamat. Ne yapsan yemiş diş mi lan da? Kız gibi yemiş yukumak işe uğraş yokmuş var. Marhamat da ötürüz. Yende jıllı jakka karap uş baratırgan kuslardan görünüz. Devam ettiremiz. Yende hemimiz Makler Nukus'tu bilemiz. Makler Nukus'tun baslaushı reklamada Marhamat tamaşalayımız. Assalamu alaikum Makler Nukus kanalın baklıp baroşı aziz dostlar. Mineki mına üydün birinci hacet kanasından baslayımız. Devam ettiremiz azizler marhamat karangıdan kattı korkatın urudan görünüz. Elayim yeten urluk kaşkanda ay jarıp oğaydı elayim. Devam ettiremiz yendi adlarınızda kaltası jırtık kengirudan görünüz marhamat. Oy vay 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 vay. Ne oldu? Kaltam jırtık et balam balakka tüs kütü o vay vay. Devam ettiremiz 10 yıl devamında sakalın almayı jürgen, 10 yıldan gen abdistağın köşenin biyinen görünüz. Merhamat. Tanıştığa hemiz. Orslan, kalaysan? Baka, kalaysan? Ündümüge sayı sakalda tutacak, kalaysan dedim oldu mu lan? Uçurum ben dedim. Devam ettiremiz. Yende avlarınızda balalığı tarhamağan baslıktan görünüz. Tamam inşallah, merhamat. Hey, ne bu nasıl etki? Ne nasıl etki? He? E bunu tartıp çok. Ne oluyor? Bir şey yapsın. Kim şaktı mı lan şimdi ne? Jana abur avuldun balların ne dediğini anlatabildi mi? Avuzu balışırıp şimdi şart polan işi vurup etken de. Ana ne ana ana ne ana ne ana ne ana ne ana avuz yırtık mı nerede tökün de tengen elit. Hey hey sen ne sen? Hey sen. Hey sen tüm şahsı pikanlik var ediyor sen. Konuğu 500-600 ne ne işe karat nedin? Ha? Ne ne? Sen ne gülüşün? Hey sen gözü vermesin mi? Ana da mın, yeke mın da bir müllerin var edin o sen. Son müllerin ana tötölerinde. Ana müllerinde gün günü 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 bir talay ümme bir edin dedi. Hey sen, hey sen lan açıotlarını yasap tavsırmaysan be. Tavsırmaysan. He? Tavsırmaysan. Lan o kağazlarını gördüm, yiyin ağırında kaka kaka bu atıptı. He? Ben dedim lan sana ne, tuğurlap verdim ne, bir şey verdim ha. Bir şey verdim ha. Vergen çok. Uy, uy, uy. Hey, az babayga beş birim uydu bilet bulsanız. Ya, hey! Düdük tukutla! Bırm bırm deyip tuzun. Getiremiz. Kayaka! Bizlerden barek? Barmaysan, ı-ı. Barek. Barek, bizlerden barek, kayaka! Oturun kontuzumuzda! Kayaka barat. Pıkayıp kaytamam ben. Bu nasıl?
Konaklar bursadın mı? Az bursaydı, az bursaydı, az bursaydı. Tut, tut. Esprit şık bitecektir anan. Boldu, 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 tut, tut. Az, az jibirim siz. Hürmetli tamaşa göyler. Biz əzildin Kırgızistan, Kazakistan, Özbekistan, Karakalpakistan, manan da yuvup yasap yatkan kalpız. Dostluğumuz mängi bolsun! Marlar, marlar ne istiyorsun? Karalpak sesi ne zat? Rahmet, rahmet. Bizlerden kavuncularımız, karakin, mabayla, uz, mani tarzlarımızı bilmemiz. Olay varsa sizlerin benimle birlikte olgan. Baka kaşo, komandası! Baka kaşo, komandasına kol şapalaklar. Келемиз төрт команда ортамызга барат тетемиз. Кейгеле жаслары Алмаз, Мегамикс, Бахаха шоу жигитлери ортамызга келемиз. Демек, биринчи шартты жумакладык, шапала куруп койсак, а? Al, birinci şartta bakalım alamız. Törüştür kuramı tayin bulsa. Birinci, Hürlüman, kol şapala kurup koyamız. Bakalım da bilesiz, sizde 2 bal bar. Kaligen 2 komandağa 1 bal 1 baldan beseniz boladı. Kaligen komandağa 2 balınızdan bärin beseniz de boladı. Kaleseniz bal vermeseniz de boladı. Kaysı komanda? Kegeli. O, ben Kegeli halk abattan boğan için mesela, reline hem halk körtürdü. Bir bal Kegeli. Kegeli gibi.
Екінші бал қайсы командаға? Бахаға шау. Фархат аға жазып бара береміз есіплап. Қадыр Жармат. Рахмат. Дағы бір жол, ассаламу алейкум, арбаңызсыр, құрметті Қарақалпақ елі. Төрт команда тең өте мықты. Финалдық темп Манай, Майрам байқалып тұрады. Әрбір командан даярдығы мықты екен. Башынан баштасам, бірінші Кегелік жастары командасы өте мықты. Аха. Көп уақыт алған жоқ, шықты, линейка, чоз, темп. Әзілдерім, қарақалпақ тілімен айтқанда, тамашалар өте мықты екен. Мен бірінші балымды Кегелі жастарға берем. Ова. Аха. Алмаз командасы өте мықты ойнатыңыздар. Кегелден кем қалышқан жоқсыздар. Мегамикс. Чоғы, мен Қырғызстанда чоң ойдым, сіз бияқта чоң ойдыңыз. Бүгін өз көріш олтырауыз. Даярдық қайым ашық айтыш керек, біраз, үш командаға қарағанда біраз. Әлеме Бахаға шоуының даярдығы мықты екендағы, аяғындағы достық бейіне шағылдырғаны маға жақты туғанар, шындығында. Қайсы команда, бір бал? Интриган абдан жақсы көрім. Аз қадырым, неден аман шығып кетуін ойлап тұр залға қарап. Нандайға өзің білгенді айта бер. Жоқ, емес, зал менің Гүйірманындағы симпатиясы бар. Қайсы команда бір бал? Ендігі ойынға общий әмі жүрі боламыз ба дедім. Бір шетте бастап. Алмаздың Гүйірмандар көкен. Рахмат. Достық. Бүгін менімше бірінші орында Баха Қашо екінші ұпай. Есен аға, ау, қош кепсі. Қош көрдік. Бәр керемет, залдың атмосферасы енді сұмдық мұнау бір, кәдің біз сағынып. Яқы сағынымын, күнде сұндай қолмыз еді, күнде. Мен сағыныш сезініп тұрмын. Күнде сұндай қолмыз еді. Күнде сөйді жиналамыз кеш етлерді. Өздерім сынай сөйлесіп қайтамызда. Қайсы команда бір бал, бір бал? Асық баш сен. Тойға барасын ба, барып кел қойыңа. Рахмет. Не айтып отыр едің баға? Не отыр өзі? Былай. Қалай? Жақсы, балалар өте жақсы. Аха. Әрине, сөз жоқ, кегейлі. Бір бал? Ислам әлі формада екен. Ислам қайда? Жақсы. Кейінгі тапқа тайланып отыр да? Екінші дауысымды менен де биді көріп жүрміз. Би жақсы, бірақ мен қазілге берейін. Ол Алмаз. Фархат аға. Мен... Бірінші балымды Мегамикс командасына беремін. Аха. Әнде екінші балды Алмаз командасына беремін. Рахмет. Алмаға, Алымжан Құдайназар, қош кеп саған. Рахмет. Байлы, Русларда бір выражение, по-моему, да, есен ұғаны, әдейін в поле не ойын. Бұ, бізді қывызыға тоғыры кемес әкен. Бітті адамды өзіям халқып қойар әкен. Шының үчін, кім тоғырысты кәпір еткерлігімді сезіп түрген бөсе елі керек? Ислам. Аха. Бірінші, оваз демек кегейлі ешлеріге. İkinci ovas, anca narsa kutudum, lekin qaysidir manada ahırı geç olmadım, umid qilamiz ki ingi şartta yana uzların okulası gerek, Olmaz jamoasiga. Rahmet, demek komandalarga keyingi basışa taylanğa ruxsat, ömet yar bolsun. Eğirman Show,
Demek, ikinci şartı bastamasından aldım, bir acayip kosuqa nöbetti birik. Keyfiyatımızı yere de kötürüp alayık. Bugünkü Degirman şovumuzda finalda ustazımız, Özbekistan'dan Qarpaqstan Respublikalarına hizmet körsütken artist Maksit Ötemuratovqa nöbetlerimiz beremiz. Demek, кейінгі шартымызды басысақ, бізде екінші шарт үйге тапсырма. Қалеген еркін темада ілаж болғанша бір ілтимас болған еді. Кино фильмлерден, спектакльдерден әмме білетұғын сол кинолардан бір үзінді алып шықсақ деген жігітлермен ойласып болып еді. Меніңше оны әжайып тәрізінде тайырланған, орылаған. Сіздермен біргелікте тамашаламастан алдын. Бір қауендерлерімізге рахат айтып жіберейік. Бүгінгі финалымызда бізге үлкен көмек қолларын созған қауендерлерімізге рахмет. Ең бірінші Мазай мебельлеріне рахметлерімізді айтып қаламыз. Арома Нукус тухыларына рахмет. Нукус строй лес фирмасына рахмет. Бибсулу Аллаяр ұлларына рахмет. Және де Алпамыс студент Эду Ап оқу орайына маклер Нукус һәм бас қауендер Искандар туушыларға бір қол шапалақлар қойсақ. Бірінші орынға 30 миллион
koyulgan, jene de ikinci orunga 20 milyon, üçüncü orunga 10 milyon koyulgan. Birinci orunda alganga imkaniyat bar, kalesi Dubai'ga jollaman aladı, kalesi barmaytın bolsa preizin, yani 30 milyon sonunda alsa boladı. Demek, oyunun akhirinde kim jeñipaz birgelikte anıqlaymız. İkinci şart boyunca ortamızga kegeyli jaslara komandası. Dıgırman avulu 2024 yıl ma ya 2023 yılları oktyabr ayının saat 8'den öteri Dıgırman kubugun korga batırgan karakşılar yani kara akşılar. Dıgırman, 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 dıgırman. Yemi çıktı ormandan, bıçağın aldı karmandan. Ya ölesin ya kalasan, kim menin dost bolasan. Әуелімен дөуелімен салған етің санымен қара қойдың қанымен әуез мола қайда кетті түзге кетті қашан келер жас келер жас келмесе күз келер Бәлән піш сен тұр сен шық сен бұлай шәшіре бер яқшы Мен Елубай қарақшының баласы Қырықбай қарақшыман Сен әкең екеуіңізді қосса да жүзге жетпейсің бе дедім иә Çoğutu iyi gönüsün külümüzü amaz kütbedimiz yerdin. Karakçılar! Hey! Ben karakçılıkta koyamam. Hey nege? Aşk hükmettim. Hey nege? Oo sebep olmaydı o bir. O usunday bir sebep ben koyup kalmasam oğluma koyalmayı etmen al. He. Maksimga da var batman baydası olmayadı. Bugün bizler ona Dıgırman'ın kubuğun jaksa korkuğumuz kere. Osu Dıgırman'ın kubuğun ulağa bugün Jack Barabey getir deydi. Jack Barabey? Jack Barabey. Jack Barabey. Jack Barabey getir. Jack Barabey getir. Jack Barabey getir. Jack Barabey getir. Toktan. Toktan. Bir biatlon yap kaldı o. Bir günü bir, yek koy, düksün deyip durur ama böyle. Üçüncü ay yap, koy, koy deyip aydat deyip ya. Cik para beni yatır! Bizler Dıgırman'ın kubugun center'da korkulap durgan karakçılar mı? Center'da? Bıga kim karap atır? Sonda hemen center'a ketip kalas, bıga bir avup men bir ut koymayız mı sizler? Nermalini oynaydın bir ugerek oğan. Ne? Nermalini oynaydın. O, bulaydı oynaydın adam yok oğan. Akbestik mi olama? Bomayt, avuf men alalmaysan deyip atta. Ey Jack Barabey, sen ne bizler pas görüp atsan? Eğer bilsen bizler tecrübeli karakçılarımız. Bizler vaktinde Egipt'i korkulaganmız. Mısır'da korkulaganmız. Piramidanı korkulaganmız. Sütüp? Süt, meke sakrashine geldi o. Sütüp? Sütüp, sütüp korkulabat, hoşuraş ot bırak. Ау, сен кімсен? Мен қарақшыман. Қарақшы? Құсамайсан ғо. Просто киімді алмай қалдым. Көзіңе не қылды? Көзімді сварка алып кетті. Сварка деген бір екі көз бірден алатын зат қой ол. Жаздың күні тапшандағы жатырып ем ғой. Бұлай бір зат азанда тыз-тыз деп қалды.
Neye ne aydıp karabım? Mına gözü barak kuttu o. Ne mi? Bu nerede? Soğukun uge bol ama? Bir soğuk iskep durup ettim. Ne ayağı şaytı. Barabey, sen özü ömürde neden korkasan? Men ömürde üç şattan korkamam. Kanday? Birinci sıvarkı den. Ekinci jalan ışken birden. Üçüncü sıvarkı sibatırgan jalan ışken birden. Hey, Jack Barabey. Wow. Men seni jaksı görüp kaldım. Oh, oh, oh. Sen menin janım bolasan ba? Hey, hey, ne janım, ne janım? Ol, ekümüzdün janımız. Oh. Sen ne ündemeye sayın onşama ekümüzdün janımız deyip ağızında ayırış bileyim ben de onşama ne ündeme, ana ağızında ayırsan? Yerden maşınasam, maşının altında sen oturuz koyamın deyip oturuz enden. Eğer sen bilsen, Jack Barabey menin jalgızım. Menin muhabbatım. Menin vatanım. Kudaydın ölümün jepsen, vatan hemimizdiki. Sen ne ündemeyen sayın oğan? Janım, vatanım. Hürmetli, hürmetli vatanlaslar. Men üstünde bunu patriot kımay koyun. Aşma kensin. Hey, karakşı! Jack Barabey bugün nöksüge kıtırıp geldi o. Ağır. Bir şaksap kıtırtmayın mısın o Jack Barabey? Hey, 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 ara, men arasından kıtırtsınız sizler. Onda ben anandayı bir kıtır yiyip jüreyim de bir sigaretler çekip, nasbaylarda atıp, bir hazetip. Kalay. Onda Evasbet kaparak. Evasbet? Ne? Bomaydı o! Milli kvarde var o işte. Oo, onda bir nasbaydı atıp, meyde aylandırıp var o. Müzibet kaparak. Müzey? Ne? Bomaydı oğuma. Milli kvarde var o işte. Onda bayrak betke var ayakta aylan. Oh, jelesen ben milli gvardiya var ayakta bulmaydı. Hey, sizler, nanday kılınsa? He? Hemeniz milli gvardiyaya ot balınsa? He, he nege? Sit, arkayın aylanayım jüresi. Aradan yarım ay öttü. Şikitler, osu yarım ay normalini öttü ya. Nege? Aylık tüsü o. Jack Barabey, gürüşükte yıkıyomuz. Narkomaniyaga karşı mı? Yağa bir üç yerde hemen gözü gürüşük. Korrupciyaga karşı mı? Ya osu jerde ekömiz görecek ta. Muhabbatımız üçün ba. Uy bey. Gürüsten moyran kıldın o. Endi hürmetli dostlar, azmas bizlerden şarşap atırgan şarş. Endi bir minut bir közü demaldır jiberik qani. Kalay, ne bileyim ha kalay. Gözlerini sen aldın mı ya? Hay bize kızımızı koy, niye kuşurumuz kızınız? Алмасам болмайт. Төк кубокта алып не қасаң? Батиханға барамын. Батиханның несі бар? Ошар-ошар құсы бар. Ұшып кетті қауаға. Қайтып түсті дарияға. Дария суын құртты. Ақ балығын шіртті.
Екі байдың жұртында екі тышқан ұрысты не болды асарды? Екі тышқан ұрысы батыр не болды асарды? Әне көрдіңіз бе, біздер Қарақалпақ әдебиятына бейпарық емеспіз. Пеші бар, манты, пирашки, белеші бар. Білеш емес ба? Осы апаға беш кетемен мен. Хей, неге? Кариб деңізіне дейін пирашки сатып келген оны. Былай, 22 жылдан бері қарақ шөп кетсен бар ғой деңізде не? Бір мәрте болса да бір шомылмаған екен мен. Теңізде жүріп, а? О, теңізде жүріп. Со, алдыма мақсат етіп қойдым. Менің ам алдыма қойған бір мақсатым бар. О, қандай мақсат? Өтемұрат мақсат. Сонда кубок не? О, мақсат туырласаң, ананым туырлауға болады. Джек, сен бәрібір бұл кубокты біздерді ұтқанмен ала алмайсың сен? Оу, біздерден өткен қарақшы бар ал. Кім деген? Дастан қарақшы. Бұның мен тамырын басатын адамды білемен ғой мен. Жоқ. Келе бер. Кішкентайсың қыз сені. Сезім басқа сүйуге. Ау. Болмайды ғой мынау. Е. Оу, бұның мынау тамырын басатын адамдар білер. Ана мималлар білмейді ғой. Онда мималларға Дастан Тимур хақында бір тарихын айтып берейін. Күллердің күнде Дастан һәм де Тимур көшеде көрісіп қалады. Олар бір-біріне мақұл келгені, екеуі де күллі көлек келді. Арадан күндер өтті. Олардың достығы арта бастады. Достығының ізі мұхаббатқа айналып кетті. Мұхаббат болғанда қосық айтуға деген мұхаббат қой еді. Қосық демек қосық, қосық айтуға мұхаббат, қосық. Сөйтіп олар екеуі... Екеуі... Қандай қосық айтады? Қандай қосық айтады? Екеуі айтып атырға уақыты болады. Сөйтіп күллердің күніне бұлардың екеуінің арасына хайуан, ит, дәнік деген адам түсті. Сөйтіп Даник Дастанды жалғыз қалдырып, Тимурды өзіменен алып кетті. Неге бұл Дастан демес Тимурда кетіп қалды? Себебі ол тимақ ол. Бұл Дастанның тамырын басқа менен іс бітпес. Ана Фархат деген бас жүрі бар. Соның тамырын басу керек. Фархаттың нәзік жерін білемен ғой мен. Жоқ. Ашкина қойсаң ғой десең. Хазір, хазір Фархаттың нәзік жерін білемен. Қандай? Ол мынандай жағдайда өзін жойтуы мүмкін. Нәзік жері бұл пұл. Пұл? Ауа. Ана қыз не болсын да? Со, пұлды беретін қыз ғой мынау. Әлбетте достар, бұның бәрі хазірет деп жұмақтайсыз. Әлбетте достар. Әлбетте достар, бүгін оға да өзгеше күн. Осы дігірман үшін біз арнайы бүгін зор бір финалі қостайлап келдік. Мархамат. Ассаламу алейкум, құрметлі қосық шайдалары. Сіздерге өзімнің жеке Дігірман атлы қосығымды ұнам етемін. Құрметпенен Ислам Пірниязов. Міне бүгін Дігірманның финалы. Және болар және Дігірман финалы. Кәдімгі көріп жүрген Дігірман ғой бұл. Бұл кәдімгі Дігірман ғой достарым. Бұл қадымғы достарым ғой дегірман. Дегірман бол, шоқ жас
dostlardın ortası. Kadimgi degirman şoğu dostlarım. Degirman bul, degir degir degirman. Degir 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 degirman. Degirman bul, şoğu dostlardın ortası. Kadimgi degirman şoğu dostlarım. Degirman bul, degir degir degirman. Degir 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 degirman. Hemi bir gün skrip kişi demez. Rahmet. Rahmet. Jüriler tek bunlar orşa biletken deyip getirdim oldu ama hiç kim bir... Demek... Bağınağıdan komandalar ayıtıp atıttı. Tarihta birinci mertte deyip. Bizler bu finalda Olyas Kamsta, so Yesenaga, Kadınaga, Almağa meni sürüskenimizde bu taklifimizde yestip, onlar da hayran kaldı. Sebebi suvakka deyin. Üç yıldın Kıvın prezidentleri bir yerde oturup hiçbir konsert görmeyiptin de bugün bizlerde birinci marta. Albette sizlerde görüp durganımızdan şuda kuanıştımız gene de rahmetlerimizi aytıp kalamız biz ar qaray devam etmemiz. İkinci şartke tayin bolsak, acayip komandalarının biri, acayip kino filmde jene de istewge hareket etken Almas komandası. Hemmeñizge belgili 11 nominatsiya boyunca Oscar alğan James Cameron'nın Titanic filmi bizdiñ nusxamızda. Marhamat, köremiz Titanic filmi. Maşınga bırak şu Roza. Bu maşınga. Bu kinonun ortasında bu. Ana. Kimin bir meşine batırırsa ana sana ıksaydıken. Ana bir meşine batırırsa. Adam var eken. Jügrebimizden adam var o. Keşiresi bozum ispa. Öltümez sana ışık durası mı? Çok men götürüyor. Tormuz. Ha? Tormuz. Aytsak bu ne kaşık der? Yekeksin mi? Ne kaşık der batır. Ben özüm araspasam ona çıksa ne ha? Şık şık. Şık da yine şık şiş. Roza. Kolum çay. Ölüm. Ahmak. Uzun kılıp şey, uzun kılıp. Uy, bana. Kinosun görmedin dedim ben. Bana da yakılıp şeysem, bana da yakılıp. Roza. Al. Sağan bir fokus göstereyim mi? Koş, onu kim, kinen kim bakalım onu. Kuset kuset. Közündü jüm. Aş. Jüm. Aş. Adamlar bir körünüp bir körünbey turma. Degirmançık. Je. Hmm. Rasmen kimişekte nişin prezidentimiz bolanda isin. Endi 8 prezidentimiz bolsa, 4 üy bala, 4 üy kız. Men ne öldüre jaqsın ba sen? Jek, men öldüp katty kıdıktay berme. Men bilesin o katty külgen kezde başkaça külüp jüberem. Oynamayın be. Thank you.
3 минут қалды өз ойнап тастай. Серьёзно, Мұрат ойнап тастап бол. Е, давай. Джек. А? Сенің атың ба ғой? Негізі Қарабақстанда иттің аты білесің бе? Өзіңнің атың қарғы емес, Қарабақстанда білесің бе? Олжас. Ау. Кешегі айтып жүрген Роза деген екі күшті қыз бар ғой. Мхм. Анау ғой. Нормальный екен. Ауа, бірақ ана артында тұрған Джек деген жігітке кейінгі уақытта көп ітібар қаратып жүрді ол. Неге? Енді қарашы, оның түрі маған қарағанда сәл сұлулау болып тұр да. Действительно. Джек. Ау. Ана екеуіне айтты, дөлім болса кете қойшыншы. Е, неге? Тем түсіп барады да. Е, аналар бізде сезіп қойды ма деді? Ауа, тем түсіп кетті дейді. Е, кім? Барсы бар. Темпіңді аяқ қойып көтер бар. Бар ма? Қалай? Бақырдым. Енді еркек болдым. Сен машинға барайықшы. Е, күнің отасы келді ма? Машинға барайық. Кім айтқандай, ұруың қандай сен? Ұруым ба? Е, просто бірдей болып қалмасын деп отырған. Бола берсін, бәрін өлеміз ғой. Е? Бола берсін, бәрін өлеміз ғой деймін. Дәрс. Сен бірінші кіре бір, яқшы ма? Е? Ізіңді өзім кіре мен. Неге? Қоңсылар бар, кіре бір. О! Саламайым, брат. Ассалаумайкум. Қалай, жүн сау ясына, қарма. Әртіс балалар ма сілер? Қызың мен тұрсам ба не еді? Қойсай, импровизацияны қойсай, не? Әртіс балалар ма сілер? Ау, әртіс балалар. Мағдайыз, нандай деш? Розаның жігіті Джектің атынан хайрана деш. Бол, бол. Розаның жігіті кім еді? Джек, Джек. Джек, Джектің атынан хайрана. Давай. Өрдім қалдым айрана, өрттір жаннан айара. Туран құлан қыз елі, шабысқан сені жайдана. Хайрана дедік, әлешер демедік. Сен шақырып тұрмам шық қой біздер, хайрана деп отырпыз қой. Қайдан білейік ол? Қайдан білейім деп. Сен шақырып тұрған жоқпыз қой. Джек болса? Ә? Не дейді? Болса деймін. Ә? Кім сен кете бір? Болса деймін. Болды ма? Кете бір, кете бір, болды. Болса деген өзбекше, қарапақша сүй деген. Болса... Кетім. Біріншіден таусылды. Қарындас не болады? Су кетіп жатыр. Ой, қақты қане? Е, кемеден. А, кемеден деп айтсай, қай жерден кетіп жатыр? Қақтан кетіп жатыр, а? Қақтан кетіп жатыр судың айнан, а? Қарамайсың, мына. А? Джек. Ау. Сырғам түсіп қалған. Ойлым. Қараңғырап жүрмейсің ба? Сен маған дастанға шық дедің ғой. Ауа. Сол кезде бар еді. Бар ма еді? Ауа. Қарай қанерлерді жақсылап. Не болатыр өзі? Су кетіп жатыр. Әділ, айнанай, таярлыққа кеш сен арасында. Ау, біздер отты сөндіріп жатқан жоқпыз қой, суға шөгіп жатырмыз. Үш күн алдыңғы таярлықпен жүрсің ғой сен. Яхшы. Роза, сәпшіне кеп қолы. О, айлық түскен. Айлық түскен әмеге. Серьезін. Не, ана. Джек. Ау. Джек, үйдің ішінен біз шығып алайын. Сен ана, нен,
kredi tartıp kutbetin plastiğin var mı? Ne ayıp kettin ki? Ya Murat, seriyiz ne tuttun? Kredi tartıp kutbetin plastiğin var mı? Seriyiz ayıp kettin? Aylık tuttu, tartıp kutbetin tuttun. Var mı, yok mu ayıtsın? Seriyiz değil mi? Seriyiz ayıp, var mı? 98-60 26-12 26-12 95-36 ağzıma yine oldu mu? Pakir mı degen ba? Ağa men Pakir ötti 1 milyon Oni ber bol Oni ber bol Ağa Cek Yendi yedin işine çıkmayış Mama çıkmalı mı? Насытында қатты сетті? Мобишопта ғой. Мобишопқа ма? Мобишоп, аға. Маған сетпесе, үйге тірге батсақ. Яқ, тірге батсақ, істеп беремін. Үйдің ішіне шығып алайыншы. Шық, шық, не қылды жақсың? Қазір істесең ғой. Алло, мама. Алло, мама. Ана, есіктің кілті тастың астында. Рахмет, рахмет. Мама сторкинге кетип эди го. Сурайбы. Албетте булардын баарлыгы азыр эди. Расында да Дигерман шоу бул хакыйкы достуктун маканы. Себеби, кара койнуна. Себеби, хакыйкы достуктун маганы. Себеби мындай халыктар арасындагы достукту ушундай кылып жасылады бир жерге жыйнап отурган үчүн Дигерман шоу саган үлкен рахмет. Бүгін хабым достана, қазлас емес бірімізді достана. Мана біздің достығымыз сияқты, келешекте әзір кешті зор болады. Дегерман шоу, жастарды қолдаған. Дегерман шоу, әзірге жолдаған. Халқымыздың кеуленін жай тауы. Alma komandasına ol şapalaklar koyamız. Çiftler, Nukus Trolles köp tarmaklı жоопкерчилиги шектелген жамиятты рекламалоомуз керек. Бул Trolles дегенге караганда, буда агач, темир, труба профил, семент, шибер тавлама буда? Албетте, эң сапалы һәм арзанлар. Су жаметти. Ша, көп тармақлыдың ғой. Ішінде метан, пропан қойып берді ме машина? Қойып береді, метан, пропан һәм техникалық көрте өткізіп береді. Арзан да қалады. Ал мәселен, мен шаһар ағзалары мен медициналық көрттен өтуге бола ма? Өте аласың. Қазір уақытта Бақылы шаңырақ клиникасы жұмсалып бармақта. Ол жерде ең соңғы заманауи медициналық үскінелер мен тәмиленген. Ол һәмме зат бар болса, һәмме зат сапалы болса, арзан болса, Жеткер, берсе, реклама қып не аламыз ол? Қой ол, келіспейді мынау. Реклама қымаймыз ба онда? Иә. Нукус Стройлес, біз сізді реклама қыла алмаймыз. Пайтақтымыздағы Мазай мебельден сіз қалеген дизайндағы мебельдерді тапсаңыз болады. Ең басылсы, республикамыздағы барлық мебельдерге қарағанда ең арзан һәм сапалы екеніне біз сізге кепілдік береміз. Мазай мебель. Демек, кейінгі командада ажайып фильмге, ажайып киноға, ажайып хазыл істеген ортада Мега Микс командасы. Тайор мысың? Хунарын көрсетер, тайор ма?
bugünün. Bir ikide yegilin. Bilin gitme kımırlatı kızlarım yetkilin. Hani kıyav bugünün. Bir ikide yegilin. Hani kıyav bugünün. Bir ikide yegilin. Sen yegilin bugünün de bayda vermesin bana yakış mı? Bizlerde buna yercikler yiyip eğilmeydi. Buna kenşekler eğildi. Ne bir kenşekler eğilip eğilip baklop koydu aynen aynen o. Ayva, ondan her şeylerin kızı gümez. Eğer erdek men alatın bulsan, men özüme jarasa talaplarım var. Men azanda sağat 10'da duraman, öt bütümen degenç abet bolat. Abet sögele olma uaktın bulmaydı. Abet de abizatın kafede jeysen. Sen nanday kılsın. Sen asli yandaki şağırı versen, ne? Süt bir yandaki şağırda bana kalenin jağılıp asli jüri ver. İzinle bir jeti basa var mı? Soğan part kere deyip şağıpsın aynen. Sol sen bağıtın aynen aynen. Benim sen gülüp durgan yok mu ben? Ay, şok basa ver. Ajırasama sen ben. Ajırasama da birinci turmuz kurup ulaşırsın. Kayaklı ajırasama da o. Turmuz kurmayı durup ajırasamayım siya? Ajırasamayı da turmuz kurup olmayı da aynen. Kişi yakında son rezat çıktıydı. Yeli men sağan üydüngşi beri ma, bermey ma, üydüngşi geldim tıkas. Solar şey yapmayan. Oy, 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 lan üydüngşi geldim kalik onu ya. Dip ben korkum verip bir şakır üydüngşin göreyip kanak. Ay bunlar lukuat milli abaylan hanım bana sudun üstüne tayyip neyip gitme görmeyin gelin size bir. Bana daşsan ana neresin kurdu bularsan ana mayın törün çıkıp neyip bularsan o kadar asla olma aydın. Kimsin sen? Akesin ba ya aşak assan ba ya jizissin ba. Jizis mi ismi? Jizis kirik bu sana jizis kirik jizisi bu. Onda ne özün jizis kısap sizin tursan? Onda yok sizin otkan mı yok mu? O asla olma aydın kim kayaktan geldi birinci bilip olayak. Ау, бір, мына. Қане, маған, қой, қой, күйеу балаң көрсет, күйеу бала қане тұрып, көрейік тұрын, сықылың қане. Күйеу бала бар, үсерді көк қалысып тағып, мына тушпенен мына мұрт қойып, ауа, бір көйлегі мына яғын шығар, неге үсерді бар, жүртті ол бала, күйеу бала бар үсерді. Мына мұрты барлардың бар ма, ұлыма қасиеті болмайды. Қасиеті бар мұрты барлардан бар, сен просто білмейсің сен. Мына еркек пен еркек сөйлесек те айнан ай, бірінші бір қойып тұр, асылмай мына еркек бұяқ кімсің, кіміңіз бұл? Құдайға шүкір, күйеуім. Күйеуім, аты кім бұның? Салауат. Салауат, иә, болады, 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 болады. Бұяқ не істейді, не қылады бұл? Енді мынандай да салауат, енді сен салауатқа енді мына еркек пен еркек сөйлеседі, енді мынандай жағдай болып тұрды, қызды алып келген екен. Бір енді бұған енді өзіңіз бір зат дейсіз бе енді бір зат дейсіз не дейсіз? Енді қайдан білейін, мен келіншегіме қосыламын. Келіншегіме үйіңе барып қосыларсың айнан ай, мына бұл. Sen birinci münerge bir zat deyse sen? Bir zat. ne giz? Na balgarınız arjakka barıp ne kılasın falan ne giz? Sen bir zat diye beresen aynen aynen sen ne giz bir zatın yok mu deme ne giz? Bir zat bir zat de. Bir erkek bir erkek söylesek de bir akım bir saldamalı jigitke oksaydı. Bir akım söylesek bir akım önünak. Bir akım tarayıp ajağası bolat. Ажағасы, болады жағыс кен. Оны бір сізбен сөйлесіп неге болайық деп отырмын. Бір келін бір. Ассалаумалейкум. Уалейкум ассалам. Қалай жағдайлар, ұмасың ба? Енді біздің сестренка да ол. Екеуі бір-бірін жақсы көрсең бақытты болсын енді. Бәрекелді, бәрекелді. Осы кеп керек еді ғой маған. Дауыстан Құдай берген екен е. Шүкір енді. Сен мен бірінші маған телефон SMS қылып кетті. Хан харпен SMS жаз маған. Ей, мына қызың ажағасынан. Деп SMS жаз мен. Оху, қызың ажағасы екен ғой дейін. Бар орныңа барып тұра бер, мына сөйлесіп. Кешегі рет бір қызық болды. Қызыңды ана қабап айтасың, қойып тұрмын, сөйлесіп алайық мына. Енді бұл енді күйеуім деп отырсыз ғой, енді күйеуім деп не істейді бұл күйеу бала? Құдайға шүкір, менің күйеуім спортсмен. Спортсмен ба? Не істейді спортсмен болғанда? Мусик тастайды. Мусик тастайды ма? Па, қатырған екен да.
Ете жаман Расул, ау Куда, Расул Куда не істейді десе, ау Куда мустик тастайды деп. Сөйтіп айтады. Бұяк мустик тастайды, бұяк не, ажағасы не істейді? Сальто атады. Сальто, сальто. Негізі мынау сальто атпайды, сальто мынаны атып жүрмейді ме, негізі мынау деп. Бұяк енді сальто атса, бұяк жаңа мустик тастаса, сіз ішпәкет ашатын болып тұрсыз ғой сонда, иә? Ауа. Болады, болады. Ой, салауат ей, мустик атаман десеңіз өйтіп. Болады, болады, болады. Болады, жақсы. Ол жаңа ғана не өтеді, жаңа оң қасында жаңа күйеу насып айтады деген тәуір ғой, оң қасында не? Я, Расул, жора, оң болсын деп естідім жора, үйленген екенсің ғой, ана үйленген қызың бар ма шаңырағы, манандай таймам, бұрыннан танимам бар ма, ана қодаң бар ма, мустик атады сен бар ма? Ол ешкі ап, ана қодаң бар емес ба? Шипа қаташадан бар ма? Ана бұратын көрдің ба бұратын? Деп сонда сөйді ана бар ма? Болат, солар келіп отырыпты ғой азырын әлі, ана артын тұрыпты ғой ана сен? Келдім ғой. Ауан келіп тұрыпты ғой. Ең негіз бар ма, сәті деген ана мұна адам атай бермейді жора. Сен аталасам мәйірші мысалы? Йоу, сәлті ой, йоу, біз сәлті аталмаймыз қой, біздер ол, біз сәлті өтін болса қашан жүреміз қой, біз жерлерді айту керек. Ал не ойлайсыз? Бір жағдай мынандай болып тұрып тұр, мына қызды әкетеміз, ажырастырамыз деп жатыпты да. О, бастысың ба, келген емес сен ажырастырамыз деп? О, сонда бір какой-то бір кіттай бір заттың үстіне ажыраста бер ме сонда? О, осындай заттың үстіне қаншама шаңырақлар бір бұзылып бара жатыпты ғой. Оны ортадағы нәрестелерді ойламай ма еш? Оны ортада балаларды ойласаңыз болды қадәбір. Енді ортада бала жоқ қой, шынбы келе? Бала жоқ па? Иә, бала жоқ қой. Оны айдай беремін. Ортамызда құлас мынандай қылады да құдай келгенді құдай қаласа біз аяқ жарасып кетсін елдің тігірман шоу деген бір үлкен бір әжайып бір жарыс болып соған барып қатынасайық сөйтіп ана дубайға саяхат қылған екен да дубайға бір құдай болып құдайне болып бір бүгін дубайға барып мына пляждың бойында мына құда маған мустик тастап үйретсін ұтып алсақ құдай қаласа міне барып сіз шпагатыңызды ашып загар ала беріңіз бір шетте рахмет. Рахмет. Енді әлбетте әрбір біздер енді семья несін алып шыққанбыз себебі әрбір адамның өзінің бір шаңырақтан басқа ұлы дәрігер болмаса керек. Бұл шаңырақ деген бұл әменнің ұлы ұясы есепланады. Соның үшін бір ұсындай болып бір шаңырақ темасын көтеріп сіздердің алдыңыздан қонақтардың алдында бір өздеріміздің бір әзілдеріміз көрсеткен болсақ бұның өзі бір бақыт емес пе шектеймін дұрыс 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 қай ақанда жігіттер қыздар меймандар келіпті қош келіпсіз тамаша гүлей келіпті қош келіпсіз азы кем болса да ұсындай мегабисін тамаша гүлей бар соның өзі бақыт емес пе дұрыс дұрыс енді дұрыс айтасыз жігіттер мына жерде отырғанның әмеміз сіз өзіміздің бір шаңырағымыз бар иә біздер үшін қайғыратын біздер үшін қуанатын шаңырағымыздың болғаны бұның өзі бір бақыт емес пе жігіттер бақыт емес міне бүгін осындай сахнада осындай ұстаз ағаларымменен бірге ойнап жатырмын бұның өзі үлкен бақыт емес пе рахмет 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 жігіттер суаққа шкемна командада жалғыз қыз болып келдім хаммеңіз мотивация бердіңіз поддержка бердіңіз хаммеңізге рахмет кеше енді сіздермен әбетленіп отырып бір нәрсеге қатты тәсірлендім сіздер сол ауқатланып жатырғанда біреу біреуіңізге деген ауыз біршілігіңіз біреу біреуіңізге деген құрметіңіз сыйластығыңыз һәм мені ең өзіне тартқан нәрсе сол уақытта счетты төлеп кеткен балаңа түсу бақыт емес пе мега микс командасына қол шапалақлар демек ақырғы бүгінгі көрік талғамыз жұмақлап беру үшін ортамызда екінші шәртте бұл командада әжайып киноға әжайып әзіл істеген ортамызда бақаха шоу командасы I will still be here as long as you hold me in your memory. Üş.
300 Spartak'tan 5 şigit kaldık. Baha, Aydoz, Ruslan, Baha. Sulayman kalıp koydu. Aa, Sulayman kalıp koydu mu? Ama. Sulayman jandı kaldırma. Kurdaslar da kaldırma. Maşınğa minse şuu degen, kız körünse kuu degen. Şaşlı kaptalğa kayırgan, lüboy kızdın kalpağın kayırgan. Irjiyip kanat uradau, kapti jamman. Uradau, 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 tebedau. Hey, ne yıktısın sen? Мунун кенже Нурандын агаң бет ашар эмеспи? Мына хаз бет ашарга окшоп турма азно. Мушел мен жок болсо сен. Огин билмей алып кой, каяктан билгенди о? Эй. Менин бутикимде бар тасым, урматтуу аскер басым. Мына шайыр го, шайыр. Экстерниңнин алдында көркөмөнөр театр. Мына жакта душман бастырып кетир. Урматтуу тамашачылар, бул сахнада жалаңаш көрүнүштөр болуу мүмкүн. Элестермейсиз. Кылчылар жалаңашлаң. Сен кылчыңда эмне кылып күтөгөн? Күн суук ко? Энди суукта үлкен кылчты алып жүрмөй акмын деп мынаны алып чыктым да энди. Жакшы азыл тауды, эплеп өзүн чауды. Эй, düşman басып кетти дейби? О, бирден басып кеп калды ма? О, калай бул? Эли бизде бөлүшкөн жок болсо, кайта рестарт берсин давай. Гембесин бар. Эй, düşman басып кетти дейди. Bir sizler bir oktay bir alsıp bilesiz mi düşmanlar men? Urusma? Ova? Jan şarjı bermez. Dodo atrafız ko bizler. Hani körük körük iki urus körüş hani. Ey, şap ağzında. Ey şapsan yapsa. Tambıldama. Yapsa sense. Ey nüve nüve. Ey şapsa yapsa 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 yapsa. Yapsa yap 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 yap. Golden derge çizemez şimdi hayvan. Hayvan şap ağzında. Ey. Ben nemden toğuldam? Ursun mu? Ey ursun de batırma dursun. Kılıç mı ursun da kılıç mı? Kılıç mı? Kılıç mı? Kılıç benim mi? Tambıldama. Ey sambılda sambılda mı? Mette kılçık sözme mağan. Mette kılçık sözme. Ne uğrasan? Ne uğrasan? Ne? Kımı kalkın. Tokta, tokta. Vay vay ay. Ey kılışmen orsun dedi. Güresin dedi adamla. Güres. Kulun ben sonu ayıtmayacağım mı? Sonu. Kim ben? Ey tokta tokta tokta. Ey ağızdan arap söyle. Tüsünüm. Ağızdan arap. Tokta. Tokta. Asker bası. Kılıç tastap orsun aşına. Kılıç mağın mişet bir batır. Nasıl mı? Vay vay ay. Buna kasımın bankır diyeyim mi? Ey. Bir normalde batır kaldı mı gözü var? Batır kısa bursayık mı? Batır kısa bursun da bir. Ey! Ne? Sampıldama! Özün sampıldama! Şap ağzında! Kökregim de mi bir dükümen? Şıkmasın, şıkmasın, şıkmasın! Ey bir... Kalay kalay bir katlı yoksa birisi de! Ey bir batır var mı? Bir alsadı batır var mı? Batır gerek dedim mi? Kılıçın süyürüp kıs kıyatır. Vay vay. Kıs kıyatman, kıs kıyatman. Kısıp tutamarsan mına kılıç kısık kütledi, ağırdı. Oy, mına piyançık mı? Kılıçın kütere almaydı mı mına sen? Sen o? Kalay kılıçın kütere almaydı, hey! Ne de tutan sen? Mına, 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 mına! Oy, oy! Kılıçın ülken bolsa sonday yer jaksa da tirelip kalat. Ey mana piyançık mı? Mana sen kalay ursan deyipsin sen piyançığa. Askerimnin başı. A. Kişirsin. Kızıl asker. Asker başı dese? Ha, bas asker. Başım. Ne problem mi aytsam mağan? Özüm şişimmin go. Şişisin jürmen. Ey düşman basıp kiyadır deydi. Düşman bastırıp kıyatır. Ova. Dıgırman ne buldu? Ey dıgırman, dıgırman. O yanda son oyna batırmız. Ha. Batır, batır, batır.
Dışpan? Ova. Kim var? Özüm gürüşem ben dışpan menen. Vay o, müla piyençik özüm gürüşem ben. Piyençik adam gürüşem ben. Kalla men degen uaktında spatsın menen. Vay vay. Vay vay. Boksi katnadım bir daha. 12 yıl bohinga katnadım men. Ey boks dese, boks dese. Haydi, mağam bohing. Boks dese baydan oğuz, yokmuş bak. Oradan giyin ana. Mınanday. 3 yıl barbağa katnadım. Ya ya ya, 5 yıl değil, 5 yıl değil. Bileyim mi oğullar, bileyim mi oğullar? Aa, tört, tört, tört. Durur, malla dedi. Ben deyin, barbağa katnadım. Bir kişi mi, kılıçtalış. Al, al. Kılıçtalış. Oğul, rastlanam, ağır yıkın ya. Barbağa katnadım, ben deyin, neşe yıl. Любойын артына кіріп кетемен прогиб қадайым ман. Кіріп кетемен прогиб қадайым ман. Артына кіріп кетіп, кіріп кетіп. Бастықтың заңы болып алдым ғой. Ей, сіздер мен қылышымнан қорқып нені бүлдіріп тұрсаңыз ғой. Ешкенің ызғар емес пе сен? Любойына кіріп кетемін қадаймын. Кіріп кетемін қадаймын. Қайтып, қайтып қана, көрсетші қана, көрсетші. Кем, мысалы сен кірсе мұна. Мен шақырып атсам ба? Кем, мұндай. Көрсетші, көрсетші, көрсетші. Деп кірсе, опа, көтер, көтер. Демді. Енді үйге апарып тұрсаш. Ауыз. Көтер десе көтере береді кім мұна? Оу, мәрт болсаң бетіме қарап сөйле. Әй, сен бірде, бірде. Бір? Мінерің кір. Любойын қадайман ғой мен, любойын. Қоя қойш. Ау, бір күн. Мына микрофон тұстап тұршы. Баяғы бізде кібен ойнағында стойко деген болатын еді мінерлерде. Бір күні палуанман ғой мен, любойынмен күресемен кішкентай уақытты бәрін жиғама. Бір күні Ақманғыттың қара жігіті келді. Өзі палуан екен, маған рызнарат күрсек дейді. Опа! Опа! Фоксқа қатынамын. Жоқ, мынаны фокс дейді ғой, фокс фоксқа қатынамын ғой. 5 жыл, 5 жыл қатынаған жер. Мен, 4 жыл. Молодец. Рахмет. Бірде? Бір. Сол ба я. Жаңағы Ақманғыттың қара жігіті палуан күресейік деп келді. Кірдім, прогипсон қазаным, қолын түше басын тартып жіберем, деді. Сөйтіп даусы бармаған ғой екен. Не болды дедім. Ажаға үкеңде настроение жоқ. Ажаға ауылды сағындым. Ажаға түттіректің басында түт жегім келді. Ажаға тап қазір тас шаппай галлатқым келіп тұр. Ажаға аяп кеттім, жібердім. Сөйтіп содан кейін күрескенді қойып қосы қайтып кетті ғой. Ей, әскері басы, қазір дұшпалар бастырып келсе миздес, егер біздер жоқта бастырып келсе виздес. Мұлап ұйқаспен сөйледі ғой шайыр. Менен білемін ғой ондайды. Айтайық. Әскер басым жақсы, ақтеректің басы, кешір жейді ғырт-ғырт, ауқат жейді шалып-шалып, су ішеді қылт-қылт. Құлдас, аппетитің қашып кетеді бұның қасында. Қылышларды мына жерге кім шашты? Әскер басым, дұшпалар қатынын қыздап қашты. Қатындап? Мен? Қайсы қатынын қыздап қашты менің? 485-ші қатыныңыз. 485-ші қатын. Кім еді сол? Кім ол? Таня, үйінде бар баня? Таня, шаш сары, мынандай кәре. Сен қайсында дейсің ғой? Кластың қызы ғой бұл. Құрдас, мен танымай қалдым ғой. Танып тұрмын ғой. Кім қане? Қайсы алып қашқан? Өзім тауып қайтамын ба? Міне мынау.
Hani kaysı? Mine mınav? Bizlerge bol adı şov. Mınav mı? Mınav. Mınav ap kaçtı mı? Oğu. Mınav ap kaçtı mı? Ey mınav. Sakal sakal bu. Mınav mı? Sakaldın arasında bir tüs gütken var mı? Ne bile mınav? He? Kim mınav? Bir tabak dayı bu. Ağuz ağrıp söyle. Bak kim eken bilesin mi? Kim? Mahsut götü mü atıp bu? Mahsut götü mü lan? Oğu. Sonuna gidip atsan mı sonunda sen? Oğun tanıt durman. Mına kasında bokuruz bükşünü yutkam yaktağım lan. Mına gidip atın lan. Ey! Sonu ayıp atma. Ol Farhat Kalil ayıp ko. Soğun ayıp atma o kendime. Ey! Tanıp durma o men. Kara nur... Kara yüzünün nurca oturttu ko. Niye kapatır? Kara yüzünün nurca oturttu ko diyeyim ben. Tanıyım ben o bunu. Ey! Kara yüzünün nurca oturttu ko. Tanıyım ben o men de gel. Ey! Korktum da korktum. Ey! Baslay demarlaman şişleri. Niye kalama? Demarlaman. As... Kim akıyalap jattı işte lan? Mınav, mınav. Ya man kattı ağır ekim lan. He? Kim soktum lan? O kan usta soktu usta. Temirden, temirden. Nağaran? Oy oy. Kolum ağır kötü o. Basın taslan bolsun deyince temirden kıgan değil mi bunda? Tak. Özümde kuyrukta şüle vermesi. Gözün aydın o. Özümde basatın sen sen deyip. He kaleca düşmanlar. Şağır verme düşmanlar da. He düşmanlar da apke. Askerimden bildi. Ne bildi? Askerimnin beli. Ev. Dur. Ya keşiresin. Ev asker bas. He. Ay ya. Mana bas asker. Man neydi? Pantamas diye bana. Ya pantam ya. Nuwe, nuwe. Niye? Düşmanlar meni tutup akeldi. Ma ya meni keldim ba. Kane, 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 kane. Bilmem ya, bir şarak içip oturup kaka geçip aldım mı? Ya kir birgi. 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 Bir mangi. Bir mangi. Mo. Mine. Düşmanlar. Asker mi? Ey ciki jandar. Ey ciki jandar. Men urusmaңа. Men sonday batır adamman men. Mağan pişak tıksa pişak sınıp kalat. Pişak ötpeyt mağan. Men tankı men atkan uşup ketip kaytıp kelgenmin. 34. Ey, ondayı şaman bala baman. Akıllı bala bolın. Külme mağa uydup. Örceyip. Star deyip yazıp ağanına kara bunun. Şişen, şişen. Ey. Barı beyi bulan. Elbette bunların barı hazretliydi. Рахмет, рахмет, құрметті тамашагерлер. Бүгін міне Дегерман шоудың финалы. Бүгін Дегерман шоу осы Мақсет Өтімұратов қосымызға дастанға бір шапалақ орамыз. Бүгін Қарақалпақ елінің сонша талантлы жігітлерін бір сахнаға жинап, сіздердей тамашагерлерге осы жігітлердің талантын көрсеткен бәрше ұстазларымызға һәм де қолдап-қуатлаған сіздердей тамашагерлерге және бір мәртебе миннеттаршылық білдіреміз. Әзір рахмет. Вахаха шоу командасына қол шапалақ ұрып қояйық. Дегерман шоу. Бүгін біздерге Ajayip bayramdı, ajayip hazırladı ınam etken 4 komandada ortamızda merat ettiğimiz ortamızda kegeli jasları Almaz, Mega Mix, Bakaka, Show jigitleri. Kelimiz. Demek komandalar tayın bakalıp alamız. Ajay boylasıp boğatıptı törüşlü kuramı komandalardan bir iltimas boğatıptı. Eğer ruhsat berseniz az ikinci şartı bakalamay turup bir ısınıs boğatıptı. Bizlerge ikinci, üçüncü, törtüncü oranın kerek emes. Üç komandı bölüsüp alamız deyip atıptı. Ekinci men üçüncü oranın pulların. Bizlerge tek birinci oranda anıqlap berse deyip atıptı.
Себеби бул жерде чыгып аткан командалар дос, жора сахнада карсылас болгон менен баарчабыз бир жерде тайранабыз, ойласабыз, маслахат десебиз. Сол үчүн бул жерде азыр биздерге экинчи, үчүнчү орун керек эмес деп атыпты. Текстер бир авоздан бүгүнкү Дегерман шоумуздун биринчи маусумубуздун чемпион аныклап бериң. Биз ондан кийин оган усунуш билдиребиз. Калесе Искандар Турстан Дубайга жоллама, калесе енді айрым адамлар бара алмауы мүмкін, ямысы басқа жағдайлары болуы мүмкін. Калесе 30 миллион пулды алуы мүмкін. Төрешілер құрамы тайын болсақ, ортамызға шысақ, ортамызға қол шапалақлар менен. Достар, хамеге сәлем, егерде сіз рус, инглес, корейс тілдеріне, яки математика, химия, биология пәндерінен тәрл курсларын іздеп жүрген болсаңыз, қаламыздың орайында жайласқан Success Academy орайына мұрат етеміз. Себебі бұл жерде мультилевел, IELTS, HTK, химия, биология пәндерінен жоғары оқу орындарына кіру үшін белгілі мұғдарда балл жинап беретін сертификат. Topic һәм Apps Topic сертификатларына дайындайды. Толық мағлұмат үшін төмендегі нөмерге хабарлассаңыз болады. Республикамызға кеңінен қызмет көрсетіп келген Қытай сауда орайында сіз құрылыс һәм ауыл қожалығы үшін керекті аспап-үскінелердің 2000-нан астам түрлерін сатып алсаңыз болады. Ендірікте бізден ауыл қожалығына керекті бензин һәм тоқпенен жүретін муравей мотоциклдерінде сатып алсаңыз болады. Ең бастысы, бұлардың бәлшесін сіз бөліп беру яки кредитке тек қана бір паспортпенен сатып алсаңыз болады. Мәнзіл: Абданбетов көшесі, 62-ші жай, Бағдар, Досаптың артқы тарапы. Қытай сауда орайы. Жәнер мәрте, қош кепсе деп қаламыз. Бүгін Есенаға бірінші комментария. Бүгінгі Дегерман шоу хаққында бір екі ауыз бір гап болады. Оннан кейін бізге чемпионды анықлап берсеңіз. Тағы да кеш жарық. Өте керемет. Сондай бір ерекше сезім. Жалпы қазақта сөз бар. Төртеу түгел болса, төбеде келеді дейді. Мына төрт команда осы сахнада, осы бір жайтта сол керемет түгелдікті бізге алып келді. Жігіттер, қыздар, көп-көп рахмет. Панорама. Жалпы, Дегерман шоу туралы мен бағанан бері өзінің бір құндылығын іздедім. Бір пәлсапасы болады ғой, философиясы. Бұл бір керек кезінде ашылған дүние. Енді ұзағынан болғай жетіп, Қарақалпақстанда Құзағынан бұл, мен шын жүректен осы жобаны арқырай болашағы болуын қалаймын. Мүмкін болса осындағы азаматта бәріміз қолымыздан келгенше қолдайды. Бұл талантты жастардың басын қосқан шаңырақ, сондықтан да шаңырақ осы Қарақалпақта отбасы ғой, семья. Яғни шаңырақтарыңыз әрқашан биікте болсын. Ойын туралы, кегейлі, исламның бенефисі керемет ме? Исламның бұлай ойнаған бір шет көріп тұрмын. Алмас, Шухрат пен Мұраттың екеуінің бір дуэті өте сәтті шықты. Вахаха, Айдостың басқа образы бар ма? Я, не, негізі ішпейді. Қаратаудың бір амбассадор болып кеткен сияқты. Және Мегамикс, Расул кеш. Қайда Расул? Расул. Мына жастармен кәдімгідей теке тіресіп, аяғын әшін ойнап, әрине, сәлемдесуде. Бұл, мына, менімше мен түсінгенім, мына жоба басталған кезде, жастарға кішкене қолдау көрсетіп, бір теке тіресіп, ешқандай бұл сызып тастамайтындай, сондай бір керемет өнер көрсетті. Рәкенге көп-көп рахмет. Және осы соңғы қойылымда бақыт деген көп сөзді айтты. Мен өз басым Қарекеңнің әрбір шаңырағына бақыт тілеймін. Рахмет. Есен Елукен, қол шапалақлар менен.
Marhamat, kadır dostumuz. Rahmat, dağı bir jolu. Assalamu alaikum, Botman Gech. Degirman Show, final, zal tolu Güyürman. Çındığında bul jerge uşunda bir liga gerek bolçu. Eñsep jürgen bolçusuzlar menimçe. Oşonu jigitter baştapsızlar. Kuday koldosun, iyilikte olsun. Ar daim mundan ары ушул Degirman Show'nun kanatı жайылып, дагы да көптөгөн командаларды чакырып, керек болсо Кыргызстандан команда келип ойносун, Казакстандан келип ойносун. Бир эле Каракалпакстан эмес, Өзбекстандын булуң бурчунан командалар келип ойносун, буйруса. Анткени өнөрдө эч кандай граница болбош керек, урматтуу туугандар. Биз түрк тилдүү калкбыз, Орто Азия, Борбор Азиянын калкыбыз. Биз ар дайым биримдикте болушубуз керек, урматтуу достор. Кыргызстандан чоң салам. Анан командаларга бир аз токтолоюн десем, мен оюмду эсен агам менден да жакшы жеткирди силерге. Үч команда кап этпейсиздер. Бүгүн бир команда чемпион болду. Утхан команданы куттайбыз. Чакырууга Дастан, чоң рахмат. Кадыр Жарматов. Рахмет, мархамат, хурлуман, бүгүнгү Degirman Show хакында азгантай комментария. Мына команданы азыр мен көрүп, мисалы басыкч ба басыкч болуп атырды го, биздин халкка эледе кейпиятын кеүлү кылып өткөрүп атырганына и биздердин адамдар эледен да театрга барып, сындай кылып атырганына мен катты көрүп, молодец вообще. В общем, балдар зор. Рахмет. В общем, зор алы. В общем, зор. Рахмет. Фархат Халилаев. Ассаламу алейкум, ауылласылар. Мине бүгін ауылымызда үлкен той. Осы тойға, осы үлкен қоңсы елдерден меймандарымыз келіп отырды. Хош келіпсіздер. Бүгінгі Degirman Show-тың тойы десек те болады. Осы той бүгін Орта Азия халықларының, һәм де түркі тілдес халықлардың үлкен достық тойы десек те болады. Осы жерде осы палауды май келтірер дегенде мен өз рахметлерімді айтып өтпекшімін. Осы 6 ай давамында міне Degirman Show давам етті. Міне бүгін ақырғы финал басқышын жұмақладық. Осы финал басқышына жеген жәрдем берген бәрше қауендерлерге рахмет айтамыз. Хамде біздерді қолдап-қуаттап келіп, әр дайым келетұғын залымызды толтырып отыратұғын сіз әзізлерге рахметімізді айтамыз. Хам ең басысы осы жерде сондай қызықлы оқиғаларды, есте қаларды, күллерді шөлкілместіретұғын әлбетте бұл қатынасушы командалар. Мен сіздерге хам уақыт тәзім етемін. Рахмет. Ұстазымыз Алмыжан Құдайназаров. Яна бір бар. Яна бір бар. Ассаламу алейкум. Бүгінгі финал белләшу хақиқат қызғын өтті. Айнықса оша бірінші этапымызда, бірінші шартымызда хакамларға фақатгина 2 балл берілгенлігі, мысалы үшін мені қинады. Әгер де 4 балл болғанда, һәр биттеләре гиптеден беріп шығардым. Тәйяргерлік жақсы. Мақсат аға, катта рахмат, жастарды қолдап-қуаттайтқаныңыз үшін. Албатта, бұл жерде айтылды, битті чемпионды анықлап бересіздер деп. Şu orunda bir tane arsana açayım gerek. Kogan cemaatler geyem. Kimdi ilan kılışımızdan kat'i nazar. Hemeyler uziler için ve biz için çempiyonslar. Ben birleşimiz başı diyeyim. Karakolpak maktabı var. Kıvızı da dedip etken adım. Bu yıl Ali Liga'da Karakolpakistan'dan 5 cemaat iştirak ediyor. Hiç kaysı hudutten onaka sondaki 5 cema iştirak ediyordukken yok. Fakat yine Karakalpakistan'dan 5 cema iştirak ediyordu. Ali Liga'da bu. Ondan taşkarı Premier Liga'da iştirak ediyordukken cemalarımız var.
Ulas intrigani qancha cho'zsak bo'laveradi, e'lon qilishimiz mumkin mi? Hozir bir savg'omiz bor, son topshirib olaylik bir. Ağalarımızla kol şabalak urup koyak. Bizlerin müratimizge yak demey kelgen üçün rahmet. Maksıtağın bir ilk ağız komentariya bugünkü oyun hakkında. Hani, hem acayip sağolar. Rahmet. Azizler, ne Karakalpak jaslarını körüp atsız. Ne mimallarımız kelip, so Karakalpak halkının talantlı jaslarına aytıp atırttı. So, nişi bal koluma bergen bolsa bärin kötörer edim. Degen bir yerimizge, halkımızga bolup atırgan hürmet izzetine mıñ täzim kılamız. Sonşa jerden at terletip kelgen barlık ustazlarımızga rahmet aytamız. Hem bizim Karakalpak halkında bir ajayip bar. Kurus üyden kuru şıkpa degen Karakalpak halkının milli şapanın kol şabalaklar arasında marhamat. Şapalaklar koyak. Şene de kavenderlerimizden biri bolgan Alpamız so damentten ajayip sawgalar berip jibiremiz. Töröçtö kuramızga bugünkü oyunumuzda ajayip sawgalar. Demek köpten kutulgen bugünkü oyunumuzun şampiyonun anıklap berseniz kim Dubai'ga gedede? Endi 5 ta hakem ham mana şu kararga diyarli bir avazdan keldik. Diğerli bir avazdan deganim, hani hamma deyam ikinci favoritim bor edi. Degirman show tanlovining bu yilgi mavsum final bosqichi chempioni. Kengli yoshlari jamoasi. Rahmet. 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 Bermeyit, bermeyit. Oo, bermeyit, bermeyit, bermeyit. Hazır. Hazır, hazır. Qoyib tur, qoyib tur. Endi qiziq jeni kelyapti, qoyib tur. O'tirib olay, qoyib tur. Qolgan 20-30 millionni 3 komanda bo'lib oladi. So'rov Islom. Hammaga qiziq bo'lib turgan chiqar. Dubayga 5 adamlik putyovka yo'msa 30 million pul qaysi? Ya men vaqtim yo'q o'yaqa desa. Endi bizlar ham dastana durus kunimi aytib atirsiz, biroq ustergiga deyin yetib kelgan hammaning minnati bor. Ya komandalar mendan kelishib oldik. Kim ne qilsam aytaver, so pulni o'sha o'zlarimizning yigitlar bo'lishib olsak. Xo'p. Bo'lat. Vau. Uyning ishi bilmaydi baribir. Yaxshi, 30 million Marhamat kegel jaslarına kol şapalaklar menen. Koy, au, en koy tur. Au, ya, koy tur. Au, koy tur. İskandar Turs kapa bop atıptı. Au, men sonşa Dubai деп атқан мен өтірік болып қалмады ма деп атыпты. Не қыламыз? Енді қайда мана сайлап алуға бола ма? Сайлап алуға. Кім? Мана қаса қалай болады? Әр команданың капитан командасы жіберсе қалай болады? Сөйте ғой. Бола ма? Демек, Дубайға әмме командадан капитан команданы жіберемін сіздермен. Қол шапалақтар менен. Браусыз. Негізі чемпиондыққа тағы бір команда үміткер еді. Мен өз атымнан өзім
демеуші болам. Алда бізде финалдық бәсекеге мен Алмаз командасын Астанаға шақырамын. Баста. Және де, мағлұмат сұхбатын айтып өтейік. Осы жыл 15 декабр Астанада Құда қалесе Жайдарманның 50 жылдығы болып өтеді. Ол жерде Дегірманнан бір команда қатынасады Құда қалесе. Демек жолламаны келіпсіз капитан командалар. Жолламаны аламыз Искандар Турстан Дубайға. Енді рахмат. Мен баратын уақытым жоқ, яхшы бара берейін, яхшы. Азыр. Албетте бір адамға, Дегірманнан бір адамға жібереміз. Қадыр аға, Дастан мүмкін бе? Жақында бұйырса, ноябрь айының етегінде, декабрь айының басында Қырғызстанда, Бішкек қаласында Қырғыз Республикасының президентінің кубогын өткіземіз. Көңілді жігіттердің алқасында. Ошол ойынға Өзбекстаннан Ташкенттен команда шақырып атабыз. Қазақстаннан бір команда шақырып атам. Анан Қарақалпақстаннан дағы бір команда. Мен ойлап атам, ал жақта күштүү командалар шығат, құрама командалар келет. Ошого Қарақалпақстандан мына командалардан бір команда құрам болып барып берсе қандай болады? Неме ол? Ай, неме ол? Бары көлі не болады? Оның бары көлі қалай болады? Жоқ. Сонда кейс бейді. Бару, келу, тамағаш, чапан ақшасын сонда мен өзім берем бұйырса. Қадыр жарматпа қол шапала құрып қояқ. Рахмет. Бүгін сіздермен біргелікте сол Дегірман шаудың гимнін біргелікте өткізсек. Сені көріп тұрғанымызда жүдә қуаныштымыз. Дегірман шау финал ұсынменен жұмақланды. Біз ойлаймыз, Дегірман шау еледі. Алға қарай ілгерілей береді. Әлбетте сіздер қолдап тұрсаңыз. Біздердің қауендерлерімізге рахмет. Біздерді қолдап отырған бәршеңізге мың алғыс сіздер үшін. Дегірман шау гимн! Естілмейді! Қызметінде Дегірман шау жігітлері сахнада халқының алдында әзілдерінен кеулері тоқ қосы елдерде қареке халқыда сөзге шешелі қарекенің өлмес әзілі кеул қошлығы басқаша бағдарлама болып қалсын халық арасы елдің аузында шау шау Дегірман тоқтама шау шау Дегірман Дегірман шау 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 Дегірман тек алға шау шау Дегірман тек алға Шау Дегірман, тоқтама, шау, шау Дегірман. Тоқтама, тоқтама. Шау, шау Дегірман, тек алға, шау, шау Дегірман. Шау, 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 шау. Тамаша көйлер, біз бақытлымыз Бізді қолаған ұқлас бетлерге сәлем жолаймыз Иіп басымыз Сөзге шешелі қарекеңнің өлмес Әзіл кешілігі кеуіл қоштығы Жары керешекке нық қадем таслап Сөнбес ешіміз, өшпесін артымыз Шау, шау, Дегірман Тоқтама, шау, шау, Дегірман Дегірман, шау Шау, шау, Дегірман Тек алға, шау, шау, Дегірман Тек алға Шау, шау, Дегірман Тоқтама, тоқтама Шау, шау, Дегірман Тек алға, шау, шау, Дегірман Шау, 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 шау Сенімен бірге болған Дегірман шау жігіттері жақсы күнде Байрамдарда көрсігенше Дегірман шоу
Дегірмін шоу. Дегірмін шоу. Дегірмін шоу. Дегірмін шоу.